kicang mangurjotang tutoru. Boru nami doho hela nami siap bagas joroni Tuhani. Majalo pasu-pasu siap Tuhani. Anggia maatong. Dabot akan naniluluan jala Jepang na jinalahan. Gabe dongan saurumatua maatong. Boru nami doho hela nami. Asa dabot naniluluan Jepang akan nanijalahan. Neng buaton nami matuan ni godang nami apala di partikyanon. Amang namalo nami. Asa marmula na denggan, marmula na oras. Dapat to namang godang mula-mulay. Mau lihat mana malo nami. Alang ngalibek ko godang mula-mulay. Asa siya jur mula-mula doy na siya jur mula topa. Nung ngalibek ko amang namalo nami godang mula-mula. Las dapat to matugodak sabay. Iya, markalilik kita tuluhani. Gabi maja lah hora samang namalo nami. Alam nga rin dapat toko tugod ng sopay. Neng mga liyak mahami. Hata ni nama tuwa nama doko na tong binuat tano liyak paban batu bata. Bahan magod ng liyak dalan nami. Marsoba tua mata de bata. Dapat to naman god ng liyak di. Suhut langsung. Iya, dapat tuh. Tepuk tangan sama Rani. Hehehehe. Iyo. Lihat tuh. Asli lihat pagkabean, lihat parhorasan. Asli lohan amat tanamar kuberay bata. Gabi na niula, sinur na nabinahan. Iyo, lihat tuh. Mau lihat ma namalo nami. Tarlumubi ma dihita na marhahamaranggi ati. Jadi inarohan na tarsongonod dun. Ala sada godang dohita. Doho raja ni amang boruta. Aka buru na matua. Si matua ni boru. Ala sada godang dohita. Molo dia kana marmemi anon. Adong do waktu benon ni raja manulang anon. Disimahitan no marmemi ati. Jadi ala si sadagot dang dohita, partikianon, upasatami atu hamuna boru nami. Dosa si matuan ni boru.
Dilalarohan nami ala hamudo membuat tuan ni godang. Dilalarohan nami ala ditungan di bagas muna dope hita ngain. Dang diulan si manulang. Wah, kami na manukod do kami to hamuna ka pargelengom mo. Jolo sikko do dilalarohan nami jolo sikko do meme muna. Ala di do pemuna dope pariban nami di son. Baru pe do sikko panoni dak kamu partikiat tu kami. Baru pe rupek kami manang dia si beron nami. Tu pariban nami di son. Baru pe no dung si do kacarat tasudi. Baru pe asa jo muna si manulak tersoni majo pangiluan nami buha dia muna namar hamarangi dus roa muna mengelusi kami asa terubuto kami. Jadi mulai dipuji Tuhan, malas rohan nami dihamunaka kaburu nami, sima Tuhan ini buru nami, selalu nak bere doa kami bere. Odolas rohan nami dihamuna, saluhut naka pergelongan nami. Jadi narohan nami nian, ala na mangida partikia do hita in narohaku. Alay gabi majalah horas di paniron di raja ni amang boru. Jadi songoni ma dihita ka namarha marangi. Ade, da dihita saluhut naka namarha marangi. Dopak do hita marmeme anak, dopak marmeme boru. Jadi alani in narohaku. Manang nasongod dia pe, om madalata lau marmeme boruta doho helata. Jadi alani in narohan nami amang parmusik nami. Neng Roma hami marmeme boru nami doho hela nami. Namalo nami napoton na bartusi. Nabaga nema.
Borumuna. Asa so jangga pariban. On borumuna do namang dot taminang. So kamu so kau sampai dua. Om mehelani Iya. amang elani permedan. So kamu asa tadamu. Oo, permandala. Dakola na hela muna. On. Permandala doon. Bajo tatangga. Ala tapi tulang. Na tulang. Asa tadamu iro asa tu na tulang. Mula di puji Tuhan. Jadi maulat tema dituhatta nawasai na mga lehodos ni Roha dihita na marhula-hula warboru lapa porhat tu pariwan namion dula sadarion manopo rumah tangga na baru ibana tu paneran ni marga si manulang. Uperi kami dok kerajaan ni hula-hula nunga marameme hamu tu pariwan namion di bagasat tikion. Hami pe masalas durohan nami laho magulahon natin raho muna itu kami so kami akageleng mo raja nami raja ni ula-ula Gabi. ala pariban nami do na marhamulia di bagasat tikyon mangido kami marsobba kami turibata nang tuhamu ula-ula nami 10 jari-jari pa 10 jari sumbazusung molo tung peholan tu pariban nami raja ni ula-ula huway kami anon siya nakapariban na do siya si matua ni boru nang siyan aka papara ni boru na matua. Sarong matik kini raja nami, raja ni hula-hula. Diak kalay nami, nang tulang nami. Manguli, mga boru to karena yang ro. Baru pe, asa, usop-usop bahami hamu. Barite si banon nami. Sudah hamu hula-hula nami. Od nama jalo sinamo dohita tukpe hola tu pariban nami. Maulia. So tung manarita badamuna. Asa tungang gia diolo de bata dang manarita to di muna. Tukpe hola tu pariban nami. Olas maroa muna. Siduk boti mahami. Gabi. Siyan buru muna sa luna mulate. Gabi raja ni Aburu. Amang parmusik nami. Ala memang marlas niroha do hami akan nomor pariba di baga setikyon. Lawarhat mahami lau mangalihon persibada yang ginamion. Dinang marhamulia ni bana gawe panyaran ni si manulang. Bedamang ma dang dope hudok nunga di botoho. Baim mana ringganai godang nya kanawar paribani asabor hatami. Alang-alang dari.
Oh iya. Ato mak, abang permusin nami. Alin yang merlande mendah minor pariban. Ido. Do nomor 6 bor. Do nomor 52. Menulang. Bada mang macam na partusia sa poco-poco jenang. Oke. Tarik. Roma ke nomor pariban. Yang gol apa isi? Gadis Melayu dengan tur-tur badan, seluruh toba dengan goyang dali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tur-tur badan, seluruh toba dengan goyang dali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Pahami si sini. Muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang. Odo beda. Odo ulah-ulah kana sokono. Sadok Papuas. Dia ke nomor pariban. Aku goyang terus. Berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Iya. Gadis Melayu dengan tur-tur badan, Iya, dibongkar, dibongkar. goyang dari. Goyang. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Lele bola goyang di Boruto, beratu putih Atur, pangeola. Alagi cadong angkol akan dibantah, merincang-kincang somona marsena. Daun galedong boting diinan bawah, edung tadadong nasi Iya, berubah. semangat Alat tukang kepedong odong mangurna, Iya, laso dingina parhasana diso. Tarik. Tutur lah ya. Gadis Melayu dengan tur-tur badan, si baru toba dengan goyang dali. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Iya. Semangat terus, semangat. Tebulan gendang Bere, sayang bere, Mi. Beri bertalu-talu, tiara ida. Semangat tiuplah piano. suling sayang Puji Tuhan, bersama-sama. tak pernah memurniano. Tetaplah adik dekat di samping abang, Hehehe. kita menari dan terus berdendang. Ada seksinya sayang si adit gendut, menari-nari sayang seperti badut. Senyum bibirnya sungguh sedap dipandang, keling matanya oh sungguh menawan. Gadis Melayu dengan tur-tur badan. Oke. Waras. Iya. Itu dah. Amo lo hupalo sami hamu anor sampai sa dari ropen non. Bodo di hamu musikon. Akka hela nami. Akka bere ibe bere nami salutna. Suang songanima nang dihamuna simatua ni boru nami. Las rohani badan. Uli nang rohani to dinami. Rohamu madapoton. Boru nami doho hela nami. Di pasahat tamu. Na sanataro jarohamuna. Na laho mangurupi boru nami do hela nami tarlumubi ma hami akka hula-hula menon. Atong raja niamang boru akka hela bere ibe bere. Asaroma hami akka hula-hula munamon hula-hula munon. Na lao mani niuk kamuna alani radi mahamu akka raja niamang boru. Mau lihat tema raja nami raja ni hula-hula. Adat dot do nani dok munai.
rohamuna laho mabain madami-nabi kami di bagasatikyon. Alay hubuto kami do pariban nami yon tuhutan na daw. Tapak kematik raja nami, raja ni hula-hula. Nang sahat masabi-sabi muna itu kami di bagasatikyon. Ala dilak kamu do partikyan ni Tuhan yak kanawar pariban nakin marlas neroa. Alay kami marpangiduan. Pasat kami partikyan at tuhamuna. Sado si titu hasata nima. Pasat kami tuhamuna raja nami raja ni hula-hula. Asar majalo hita. Dito dong ta. Marga si manulang sirok buti mahami tuhamuna raja nami raja ni hula-hula. Raja ni amang boru, akka boru nami na burju. Akka bere nami, do akka hela nami. Menaluk do hamulo dia akka ulaut tadi akka partikyanon. Las do rohani badan, uli nang rohani to dinami. Raja ni amang boru. Saluhut na mahamu akka perburuan nami, doh akka simbatuan ni boru nami. Dinarohamu nak keningan. Lao pasahaton akka holong di rohamuna. Tu boru nami, doh tu hela nami. Suang-suangoni nang dihami akka namarhaha marangi. Holan madok hata mauliate rohami tu hamuna saluhut na akka perburuan. Bitulang. Raja ni amang boru. Martami yang mahami tok amat tanah martua debata. Asa gabe mana ni ulan di tangan muna. Sinur nang napirahamuna. Molo dia kapar sikolapya kapahupunami. Sedapok makanan ni luluan. Jala jupang akan jelahan. Molo pe. Holan hata mauliate. Nabutar pasah. Tami tu hamuna saluh na karaja ni amang boru nami. Las baruhan badan. Uli nang rohani to di muna. Asa dapok mahatani na matua na madok natong. Asa di irs matibaho. Niya peho may tu salian. Horas maham saluh na karaja ni hula-hula muna na madjalo. Suang-suang ni mahamuna mangalian. Matutu. Gabi horas. Sa matur raja ni amang boru nami. Tahu kamu do raja ni hula-hula mabuka. Mudo las mengujungi. Langsung maraja ni amang boru. Olo. Dang sampai hati kami raja di hula-hula. Hamu mabuka kami manutup. Sado hamu do manggohi siti tuha satan. Gabe jala horas. Idola bana do badi hitaka namar hula-hula boru. Ido bana do hatani namba tua madokar sa balita pagabi. Tumadak ko sita doan. Ari ni hita namar hula-hula gabi. Molo tutok kita mar si paloloan. Molo matutu. terhujalo hamian don. Buha ina songoni ido. Jadi molate ma ala nung sadaro hata amang namalo nami. Asa tinahon na buat tiyo binamay tu panuhatan. Bamba si tiyo-tiyo las padomu tu hasahatan. Sada dua tolu. Horas. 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 Sanganima dihamuna raja ni hula-hula nami. Rajai hula-hula nami tulang pakpahan. Bona tulang tapu bolon. Bona niari nami sihaloho. Tulang rorobot siringo-ringo silaban. Hula-hula namarha marangi. Si hoping sagala sihaloho. Hula-hula namarha marangi. Hula-hula bapa namarha marangi. Malau. Hula-hula na poso, si Mamora, Girsang, si Napela, si Ringo-Ringo. Raja nami, Raja Bolon. Marpangidoa kami siap bonani sa hasuto pergelengamunon. Sa halimasuk marajay. Hupasa partikenon. Turajay tulang nami pakpahan. Malibugoy nami. Bay musik na hopartusi.
Iya, iya. Iya, masuk. Oras magpatula, oras saja dulu. Iya, langsung agak oras langsung manatula. Iya, langsung magkaraja dulu. Oras magpatulang, oras magtulang. Iyo, dapat ko. Iyo, dapat ko. Oras magpatulang, oras magpatulang. Roma, Roma, magkaraja dulu. Jadi hita akan namara marangi. Tarlumobi ma dihita namar donga sahuta. Baka raja bulun. Dihita namar marangi sa paparan si Raja Nayabaton. Tarlumobi manang dihita akan namar donga sahuta na adong dibitang sa 7 matakar. Wah. Naung sisara pajaro mahita di hula-hulat ta. Manang. Goraw nami do pedi haroro muna karaja bulun. Mangido panginereyo kami, tuhamuna na tuwa-tuwa di hutan nami. Mole ate madi su si barmata. Nakaningan nunga patangi hami. Di gorahok kamuna. Sian tulang muna sa tuwa na tulang sa tuwa hula sudinang. Ala nung si puldo sa di sonaing tulang muna sa luhu na. Bahamuno maboto manang sa malat dia tulang muna. Mula nung si puldo sa ison, hamlito kamuna maharoroni tulang muna hula-hula muna. Asa di malit kalaki. Dung si pulian non, baik kamu majo istirahat tulang taman ang rapat majalo man no kamu na di haroroni pargelingot ta si manulang. Nato tinuhuta. Tarlumobi ma dihamu rajay. Tulang nami pakpahan. Bona tulang tapubulon. Tulang nami tapubulon. Bona niyare nami si haloho. Tulang rorobot si ringo-ringo si laban. Hula-hula na marhaha marangi. Si hobbing. Sagala si haloho.
hula-hula bapa na marhaha maranggi malaw, hula-hula na poso, dia kaya nakon namin ng manguli, si Mamora, Girsang, si Nabela, si Ringo-Ringo, Raja Bolon, muli ate madi pasaharuhan namin tuha. Muna sa luhut na ala nung dito po tamu, tupogo niya alaman nami. Molo peholan hata muli ate, nabuitar pa sa tamu, hami tuha muna kasalut na karaja ni hula-hula nami. Las maruhan ibadan, uli nang rohan ito din muna. So ni masyak kami pargelengom muna. Upasa tayo partikyan na turaje pakpahan. Jadi mula tayo madihamulay nami, raja ni buru nami. Las rohan nami, di ulaw ni bere nami on. Ngali juha ma tungan nilaman. Tuksong ni pihar orang nami. Torok sopiga. Dia laiku, do di tokku. Las marongda, las song ni ma bors pirna buak kami. Firma bak poki baru pacalongan. Firma to di saya tung firma ka pacalongan tu jero. Song ni nami tuha muna lain nami raja ni buru nami. Hupasatan partikyat tu raja ibo na tulang nami tapu bolon. Tulang tapu bolon. Ada dua tulang tapu bolon. Bona tulang tapu bolon. Hupasatami partikyat. Atau lima serata mami do. Apar nami si papan. Gabe jala hol raja bolon. Bona nyari nami si haloho. Ala na binuan ni bere nami pahan dohami tulang na. Basi sarapan doham mahami. Sari pasu-pasu Tuhan masuara nami nang usaha Tuhan muna. Songoni marohonon nami mga lusi hasuhuton marga si marmata. Gabe majalo di haroro niya kapargilangon nami raja manulang mahami. Tong matiroy hamuhami. Manang nasada majalo do hita. Manang nahulak kami do. Tong domang idopet ni roy kami Tuhan muna karaja ni hula-hula nami. Wak karaja bolon. Jadi dia muna lain nami. Pamitora do kasauta. Wata kasauma tu raja ni hutata. Di do kasauta nami. Wak karaja ni amang boro nami. Ala nung ngasipul ulaw nami apala di partikyan non. Ala ni ihu pasatami partikya tuhamu. Roma hamu akaraja ni amang boro madapotok kami akaraja ni hula-hula muna. Gabe jala horas pasatami tu raja isi manulang. Mauliate marihamu rajai hula-hula nami margasi marmata. Di juju muna tuhami pargelengom muna. Dihita na marongat tubu, popara neoputa toga si manulang nasa hasuhuton di ulauta di patikianon. Hobar tu jauh-jauh ni hula-hula tarajai margasi marmata. Dihita sa luhut na. Di sommahita marnatapak asa mangadopi hita. Di namangulahon ulauta apala di ari sedarion. Songonima lumobi di hamuna hupasangapi hami. Aka na tua-tua nami. Aka among nami, aka inong nami. Dohot aka pamuruon nami. Na arong di huta bitang marsada. Poparan nioputa toga si manulang. Dohot poparan nioputa si Raja Uluan. Songoni dohot poparan nioputa. Donga sapadan hahaduli nami marga pajaitan. Asa di sommahita marnatapak rak mangadopi hita. Dinalau mangulahon aka ulaw na hobar di ulauta apala di ari sadarion. Lau songonima di hamuna hupasangapi hami. Rajai hula-hula nami. Rajai hula-hula nami marpun. Tulang nami si Aturi. Bona tulang si Hobbing. Bona niari si Burian. Tulang robobot. Si Manulang. Saluhut horong ni hula-hula nami. Anon raja ni hula-hula nami. Doh sudi horong ni tulang nami. Dung si kopami sa dipogo ni alaman ni rajai hula-hula nami si Marmata. Hujau hami pennon saluhut hamu horong niya kahula-hula nami dok katulang nami. Sidok boti mahami di partikianon. Jadi dihita pena marongat tubu. Poparan dia puta si manulang. Dohot sude poparan dia puta na arong di hutaon. Poparan itu ke si manulang dok si Raja Uluan. Iya. Dohot dongan sapa dan pajaitan. Dohot sude boru bere bebere.
di sob mahita maratapak mengadopi jauh-jauh ni hula-hula ta rajai marga si marmata. Jadi dihamu hula-hula nami rajai Gabi, si marmata gabi, nung iya. ngarade nami raja nami. Iya, amang Basata namalo nami. patikian Tuhamu. Ala neng Roma raja ni pamuron nami madaputok kami. Bayan namang namalo nami musik na hubartusi. Iya, Roma mo kamang buru. Iya, oras matutup, oras kamang buru. Oh, kita tusok. Kita tusok pa kita, tusok. Ihalasin na mabubuti alamat ka. Iya, Romamu kamang buru, Romamu kana buru. Jadi, gabi mah jalan horas mula ati mari Tuhan, mula ati manang nakadi patbungat tapali partikianon. Raja yang baru, ala nung atol hasamu tu puguni alaman nami. Da tapuji ma Tuhan. Saya saut makan nasi natasakapi. Dabo akan na niluluan jala jupang na jinalahan. Raja yang baru, kupasa tabi partikiat Tuhamu. Mauliate marihamu rajai hula-hula nami marga si marmata. Di juju muna raja nami nunga di sobe hami marnata pak pargeleng muna marga si manulang. Rap dohot aka pamurun nami. Raja nami dilas ni rohanami di juju muna. Molo tung hola tangan nami pi raja nami na surduk dalam nami pasahaton tabilas ni rohanami diulota pala di patikianon. Ulima rohamuna raja nami. Siduk buti mahami raja nami. Pasatay Jadi, patikianon tu raja. Gabi mah jalan horas, maulo dihamya kena marha marangi. Tarlumawinang di hula-hula namin kening. Nung nga di pasaha, beboras pir. Tuhami akka hula-hula munaon. Tunga dong, di akka hula-hula muna na nang pasatop oras pir. Manang marhiti-hiti. Hata oras pir pe, pasata mo majo tutulang muna. Bolo so manggora bihamuda, bolo naung inama. Siya nudu Iya, jalo hamu majo. rohanami. Iya. Ulima rohamuna raja nami di patikianon. Molo tung dipuguni alaman munao kami raja nami marnatapak zong-zong. Mangido sangak mahami raja nami dang namang ngorui sangak muna kami. Gabi. Molo tung hupake hami majo puguni alaman ni rajaon. Dalan nami. Lao pasangapon maju udoron niya kahula-hula nami o katulang nami. Raja nami 10 jari-jari tangan masoba pa 10 sada si majujung. Ulima rohamuna raja nami. Gabi. Ulima kami.
Mau lihat ulah Asa kamu. Ya. tulang mangihut Sa nami. pirma icetak Rajay sepanganon. nainggulan. Iba ma dua tempat. Tulang nami. Saya ada majulon. Berbagi mahita. Amang. Do kamu inang. Oh, lo. Di batu jual mahita. Jadi dia muna upasang api hami. Hula-hula nami rajai marga marbun. Tulang mangihut nami rajai marga nainggulan. Tulang nami siaturi. Bona tulang si hoping. Bona niari si burian. Tulang robobot si manulang. Hula-hula na marhamaranggi. Si burian, si ahaan, purba, si torus. Hutagaul siaturi. Hula-hula na poso. Huta barat, si rait, marbun, dohot parapat. Raja nami, tulang nami, akaupung nami na burju. Molo tung sahali masuk pehamu. Di pajuon nami, di patikianon. Ulima rohamuna raja nami. Bangarade marajay. Ima namaku raja asuton parana ate. Dison hami rodo hami hula-hula muna marbun margana. Harga marbun dohot sudi odorannya katulang nami. Parmusik nami, pedamang mamusik panomonomonia sa utomu-tomu hami haroroni rajai hula-hula nami marbun dohot sudi katulang nami. Kamu, baru ni si Manunlang. Asal jalo kamu boros pilih yang kena ulay. Baru ni si Manunlang. Sok kamu. Ya langsung. Ino. Ah. Iya, baru ni si Manunlang jalo kamu boros yang kena ulay. Marpungu hita di poguni alaman si gonggom na sa pangisinaw. Hami pargelengom muna marga si manulang. Nung atung matchay las rohanami di haroroni raje. Di ba ini raja nami di las ni rohanami di partikianon dohonon nami mauliati godang tuhamu saluhukna. Laos partikianon hupasahat tami tu raje. Dison hami amang buru rodo hami hula-hula marbun. Jala sehat do hami rotuson. Jala hami pe sehat do berek kami hala amang buruku tidak naik dapat tuk kami. Jadi ison songon hata ni parbuah pirma dohon nami tu amang bur nami. Pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to dini amang bur nami lucu-lucu nang aka pasamuotan. Song ni majo hata siya kami marbun silopoti mahami. Dinaung majalo pasu-pasu pardonga saripeonon na tinongos ni tangyang mon rajaku. Dilas ni rohanami los dipatikianon. Aladung dipabuayan akon namion. Adong buru ni rajay buru muna.
Gabi. Naradi majakon ianakon nami. Itor marsiazar don anak nami on marede. Ngapo la 3 bulan on marsiazar on anak nami on. Lau mangedde honedena. Di ba ini di do rohata, di do rohanami. Jala siap mapangiduan nami katulang. Hami pedisona kaparkelengom muna. Sika niya kana sada tortor hita. Tortor marmemena ni do naimulo di buna pasugit. Ala hami nung nga magudang di pangarat tuwak kami. Tanga pala huwat tu si hami manotor. Alay mo lo maredde, apalagi mo lo diiringi akamusi na binan niya ka hala Eropaon. Buhay do hui huti hami. Jalay naman na masa na hulahok kami di Tano Parserahani. Di ba ini sika ni namar memehita. Di anak dohot di parumain nami. Di borumuna dohot di beremu. Ulima rohata. Nuaing hupasatay matuho amang maredde maho do parumain nami. Om madala dalam parsinuan, kamu
gajah mau tulang nauli lagu asa terpasu-pasu debotan molu-molu gajah mau tulang nauli lagu. Iya, Robi Meta. Ido. La paroro tondiki manang di dia peang manang di dia peang totong do diramoti dan si patah salah satu tukang silang kaki dibawaku di tangianmu dibawaku di tangianmu inaku ngabur juga ya sudah hita hita si mata baru boleh kamera baru kamera ke hotel atta rohida sudah babanti bengkeng sahur matua bengkeng sahur matua bayimu ibu kami Ido Robi Meta amang inang tapi ngilat taruh burta Ido terlebih ke sarasusi ngilat taruh burta Ido Supaya antri Bang Di. si batasan tertutup kau bila kaki dibawa kau di tangianmu dibawa kau di tangianmu hinaku naburju ya Roberta di Parno Luwono Upamino Jami Kumoko Gelengmo mau liate bisa sudah pambai napi benggeng sahur matua benggeng sahur matua bayimu ibu kami benggeng sahur matua benggeng sahur matua bayimu ibu kami benggeng sahur matua benggeng sahur matua bayimu ibu kami
Horas. Madua. Nalo jaho inang nauli lagu ngalo jaho humokop hami geleng mon huhaul maho huwa
rajai hula-hula nami si marmata. Diarina uli, diarina dingganon, di naung takas, di parnako ni matanyari. Tabuhay ulaota marhite na marsibuha-buhay. Laos tauduti marhite tangiang borhati tatu gereja mangudurhon anak nami nagabi helamu. Borumuna nagabi parumain nami majalo pasu-pasu pardongas saripeon. Sian bagas joron itu hatai marhite na posona na pinarbadiaan na. Raja nami dilas ni rohanami. Tuari na mangihut anggia manian tuhatan na paujak kon pardongas saripeon ni anak nami dohot parumain nami. Asa gabi rumah tangga na hobar tuasi do lomoni rohan di bata pardongas saripeon na sida. Na tahu gabi mapain hasangapon do las ni roha tuhita aga tujulan niari. Di patikianor raja nami di las ni roha nami madapoton rajai. Hupatu pahami do dison si panganon na sosadia. Molo tunggudang peor raja nami didok mau si butong-butong molo tungoti peor raja nami didok mau gabi si pirnitudi. Dangalan itu isnami raja nami ubed na gabi song non hupatu pahami. Alai tung siya nuduk do siya seret ni rohanami do raja nami. Odo penatuk tarpatu pahami di patikianon. Dalan nami pasang apok kamu rajai saluhu na hula-hula nami margasi marmata. Atong raja nami uli marohamuna. Majakon paguri ni si panganon na hupatu pahami di patikianon. Asa dohonon nami masongon dia kaputan na parjulu na madok titin na tinopa ma golang-golang pangarahuna. Tuksong no peraja nami na buhay tarpatu pahami. Si panganon na gabi dalan nami pasangapor rajay. Uli marohamuna raja nami majalo. Amat tadi batamat tong na mangguhoy pasu-pasuna dihita sa luhuna. Matutu. Akatuari na bangihut. Sidok boti mahami raja nami. Gabi akong bro. Tasalang mahula-hula ta. Si sadatami yang mahita tonga kerajaan emang baru tamat tanah mertua dari bata. Asa gabi akka keluarga na berbahagia na sida. Gabi keluarga si tiruon. Di tonga-tonga ni keluarga ta. Raja emang baru dinarohamu nak kaninga madapotok kami. Di batu pahamu paguri si panganon madapotok kami nungalas rohanami. Alania kerajaan emang baru. Huberi kami do dihamuna di sondi akka namarhaha maranggi. Di namar boru. Dabot doha tadi nama tuan nama dok kona tonga sabalitang mapagawe tu madakos sita doan. Are ni hamu nak kana maraha marangi dohot namar hula-hula boru matong gawe. Ala tuk tekas doh ber kami hamu marsi pauloloan. Raja ni amang boru molo petuk songonon. Deke si mururudur doh idahan nalas. Hupas hatami tu hamu nasalu nak raja ni amang boru nami. Las marohani badan. Las nang rohani todimuna. Asara udur mahamu tok tutoruan. Di nalau tu dolok pihak muatong dapotan aka pencarian na bagak do tutorua pe dapotan aka apa paga na lomak. Raja ni amang boro molo pe songonon na tarpatu pahami marado pokamu na salu na raja ni amang boro nami las marohani badan ulinang rohani to dimuna. Asa dapo masongon hatani na matuan na madok ko na tong asa di iris matibaho ni apeho may tu salian horas mamu salu na karaja na amang boro nami na majalo song-songoni mahami na mangalian. Matutu. Marsi jalang na izulo na be. Iya. No namang boro panoropina. Gabi raja nami. Partikian ako pasatan matu raja itu lang nami pakpahan. Bawa dok buru-buru dah. Dison pasatan si tulang dekke do idan nalas. Las marohani perdeng mula las maparto di muna. Dison dekena gajang muhur muna gajang maparhora sa gajang maparcer muna tujulan oda do umur muna. So ngani pion las maroha bere ya mula dua pacar dikoda.
tulangmu dudah. Aku laim do. Kan? Tulangmu alai takro tulangmu manakas. Adong do yang anggina. Suatu ngaharoham. Alan nana kurang sehat do bapak. Nah, jadi hatani udah dudah. Hatani bapak. Jadi rodo hami tulangmu mapuan sontek kesi mudur-udur. Saya udur ma poparamu olak non hujuluanon. Deke si tio pasar yang muna. Deke sahat mahamu gabi jala sahat horas-horas. So ni ma hata sekami tulang muna. Dati. Nganon. Jadi mau lihat dia muna salut na kerajaan yang baru nami. Nangahami pesian hula-hula muna totong do mau lihat itu hamuna. Jadi alani kerajaan yang baru. Boleh petuk songoni dek ke sitio-tio do kesemudur-udur na boy terpasat kami. Las marwani badan uli nang rohani to di muna. Asal songona tani nama tuan nama dok kena totong asa bangula mangalepi sian nurubean. Horas mahuna majalo sok songoni mahami na mangalian. Jadi songoni madihita na Dihita. Parobas. Parobas. Majo pasahat. Ternubiak Pinggat kaina. panganan. Asa Tusuhut. Erpak mahita. Pinggat panganan tusuhut. Ala hobereng akatabut tahun. Anong Tusuhut. do agak do santo. Baru punya pinggat panganan ma. Tupamaray. Perpers, may tapat Tupamaray o putiara. Nasa Markota. Amang muda Paolo. Nasa Markota. Amang muda Bapak Siolo. Baru Persubang ijolo ni Jabon ma persubang. Perlampung amat jual. Inang taboru siregar. Iya. Pasat tamu. Yo tulang mo. Perjual kamu tulang. Boy berbagi hamu. Tusod joy Sambil nang. manicang. Pariban. Sinebaho. Pariban. Sinebaho. Nga. Jadi songoni ma para sidoli. Imana bo terpaksa sesuai pernaopat torus cemba. Jadi songoni marita tutulang ba, pinapano tutulang. sama tatang iyan na de. Oma pingga panganan tu opong putri. Pingga panganan mo Ora, tu tuwa opong suhuto ma di pendi. Barjolo, Opong dia mu Para bernangi. suhuto paranak. Donga tubuh si manulang di nang utaon. Pingga panganan tu opong maradu. Non, John. Baru Lanjut, tu lanjut. pingga Kurang panganan naik, Bang, opong kurang mula naik. tua. Opong mula tua. Iya Lagi, ala lagi. silelai. Opong mula tua ala silelai. Pingga panganan mo tu sinenggolan. Sinenggola perjololean. Sinenggolan ala sioman. Pingga panganan mo tu parampa. Siregar. Saya bertoso nang naijolo Jabon Yesus tonon. Parampa ini ada parampa. Asmarohamu rapotan do sure rapotan. Anong sa? Ah, Baru sara-sara super batang mo, hari. sara-sara. Par batang hari. Nah, zaman lihat pesat. Par batang hari. Par batang hari. Boru matua manik. Boru matua manik. Manik tidak nebaho. Lebih kurang, lanjut. Boru matua manik tidak nebaho. Tulu. Lanjut. Ijolo ni Jabon Yesus tonon ni nang jolo neru. Iba dalan. Ruhamu ina hani iba dalan. Baru na boru matua lupa gaul. Iya, Lima tersongon lima pingga panganon na boy terpasat ya pala asuton. Iba dalan ni nang, iba dalan. Nasa Markota to paranak. Arong dabe si nasa Markota be kamu tuson. Nasa Markota. Majo pinggat panganan. Nasa Markota. Aduh, kamu nanang majalang bonan na sa huton. Nugarade hami majalo di haroro muna. Amang namalo nami. Gabi mang gabi. Asang jalo hami di haroro ni akan makaholo ni hami. Bama musik na partusi. Gabi. Adia sampong. Ini Rebeta. Motor be ale dongan, jangan masa sati.
Rahasia lupa lobui Dimana kibar lampu baru tangani Ya rolang, ya kana makaulo. Dong asa ulah ni anak ko nami si tahan. Dong asa ulah nami. Om bere dot ibe bere. Kita naman dong asa ulah. Rolang, maradehan na tayo ya lorong. Rahasia lupa lobui Dimana kibar lampu baru tangani Nunga beta marung sungolui Di bulan nau salpui Ras dohot motor nama damu di sesera serai Ale doli Ale doli Ale doli Ale doli bodoh de kenani yura muram-muram kali diketahui Aku tak bodoh de kenani yura de keni toba hombu atau pitawi Aku tak bodoh de kenani yura de keni toba hombu atau pitawi Masa sopola di lomba bola asong di bola-bola Aku tak bodoh de kenani yura de keni Jadi, tuburo nami do tuhela nami. Molo pe hulan hata mauliate na buitar pasatami. Las marohani badan ulinang rohani to di muna. Atong martami yang mahami to mata na martua di bata. Asa disikka ni pabayan na munay. Say di patur di bata ma kapacaria di hamuna tua ka arena mangihu. Asa dohonan nami masongan hata ni nama tua. Asa di iris matok tibaho. Ni apeho may tu salian. Horas mahami buwan na suton na majalo. Suag songoni madi hamuna sa luhut na akka na mangalian. Jadi partikianon. Mula dong no na makahulongi hami, kupasatami kapartikian Tuhan muna akan na makahulongi hami. Terlumobi ma. Di Tuhan mula ti manang kita. Hami ro sian ali-ali ni siguro ni ate. Molo biasanya tulangin mo tuh. Jadi sonari nang tulang mau. Tong do tulang mau. Si tijak doa. Jadi hami ro sian ali-ali sa alumni sa sikolahian. Jadi nado dohay marlas ni Roha di naro gokom muna. Jadi rohay mga dobi. Jadi widahami song kami sinon torok sobiga. O nakana pengangguran do sudio nasa buiro. Jadi adong doak katitiban si anak kadongata akan ipangaratu ape saha do. Jadi oti susadi ape. Bahasa itu tonggi nama Deyon songo gula, tua cim nama Deyo song sira. Jadi tung na songo ni pibo itarbaik kami siya dongamu, balas rohamu na asarong songon tebani tupak nami mengurubihamu. Mulai ate. Jadi ning madjalang azutok kami amang nama lo nami. Gabi. Kamu mana mau partisi? Ya, nagirang-girang iba. Nagkano masuk daw. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, kenapa bosan? Rasa dah hitam mau huruf
keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be, kita lamar pusok di uhura pahita, mar happy happy hagaru tanah hita, sutut di pikiran ta, tarikon hita, duduk di pikiran ta, kita bergoyang bersama keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Oras! Atong arong no late ma nang di parpungat di bagas sa sadaryon. Akka raja bulo nakainang suri pada. Akka opong akka tulang. Di saluhu na akka pabena muna. Do di namang rupiah kami akka di bagasan ulaw ta di bagas sa sadaryon. Hola madu hata mauliate do siya kami bonan ni asubuton. Alay martami yang mahami at tokto amat na martua di batari sikka ni akka na pinabena munay. Saya dawak makanan di luar muna jala jupang akka na jinalahan muna. Atong alani hangon hatan ni nama dua dotong sidohonon nami asawagot dotong nama halto duluk nama rubian horas mahami nama jalo suang sungani ma dihamuna nama ngalian gabe ma jala horas ngaboy rajo musik hudul mahamu tu pengantin tu tempat pelaminan Marmata dot pamuruan muna marga manulang iman na nagabi buru namanya politikan ima pala sadaryon nang majalo para su pasi parbugason buru nami dot hela nami ima beremu marga manulang. Jadi hahaduli mula bako na dila atak batak ido den mar pasingasap pasangapon adong dohata na madokon tunggo penajabu setong do margulang-gulang. Tung siya dia pela bere setong do boru ni tulang. Jadi apalagi koro mahami marga si marmata madapatok kamu marga marbun. Ala mulai sadaron sisa ada boru mahita. So ngani mahata na buhi pasatap. Jadi molo adong pehaduan ulaon. Di boru nami. Molo hami di jolo hamu manipudi. Molo di hela nami. Adong ulan hamu mai jolo hami manipudi. Nang so ngani nunga di jalo hami so sinamot na gudang. Tuar ni boru tay. Ero mami ni pasangap pamu so ngon. Mang pasato sinamot na gokitu hamu raja duli nami mamarka marbun. So nahata na madoko bulong na bertapu na bulong sa marsuna. Ipasatay mason titi marakup setuhat tama manggohi pasu na. Jadi tu si masatan na. Jadi so ngani mahatan na wipatu pahami pala ti kamarada po kamu tulang ni hela nami marga marbun sudut doti mahami rajululi. Ala bere nami tutu ngagabe hela muna buru muna gabe buru nami. Jadi marlas ni roha hita di bagasas sadarion ala nang majalo pamasumasuan parbugason bere nami imahela muna buru muna manang burut tamay. Gabi rajululi. Jadi toho matutuhamu marga si marmata anak ni raja ala naung di jalo hamu juhu na tebu doho sinamo ni borutta so katanya tutua madokon poltak mabulat tula amani manggule ala naung di pasat tamu di jalo hamu sinamot ni borutta sian berenami imahelamuna marga manulang gabe doho tami maulai Matutu. jadi toho matutu si sadaulam mahita mulai sadarion molo adong ulaon di pamboruatta si manulang. Molo hamu di jolo hami matutu di pudi. Molo hami di jolo hamu di pudi. Matutu. Hamu ma na pangitubu hami ma painudun. Jadi sadaboru mahita apala detikyon. Maulate ma di hamuna. Jadi songoni manang di ibotokku do di laikku si manulang. Las marami to. Ibagasa sadarion.
marhasotan bere nami tu boru nami boru Simarmata nagabe boru marbun boleh di jolo nami. Jadi las rami to ador hati itima tugu-tugu ni lobu itu. Ardor hadukka matugu-tugu ni hor lobu ador hati iti tugu-tugu ni horbo. Saya hormatua mau itu patugu-tugu pahoppu saat tu rodi namar nini saat tu namar nono. Matitu. Ima johatakku tu hoda itu le songonima perjolo di berekku. Naburju doho berekku. Sangap do di bekko hula-hulam. Marhite-hite uleon di bagasa sadarion. Jadi songon ni natua-tua nama dokon rumah hijau tu rumah gorga saya tu ma anak nabisu do boru Matitu. mamarroha bitang narumiris obun nasumorot anak periris diamu boru pe tung torop Matitu. jadi berekku bolorong uleo di simatuam haduan ba ikon burjudo jala ajuma boru nami boru marmata ima boru marbudde nang pe boru marmata boru marbudde jadi bolotunga dong akka nahurang lobi iko mengaju doho bereda so di manang di borukku itu warna teh murni marline Simarmata boru Simarmata doho anggo di dongat tubuh nami iman na tuam alai bolo di jolo nami to boru marbudho sebolo dia pe adong na orang lubi di bebere nami tuh sotung mengalu-alu ho tuanggi parhudul nami Simarmata ima apa na tuam ikut tuhami doho perjolo mengalu-alu ay boru marbudho sondok na tua-tua na madok hot pejabu itu tong dei bergulang-gulang boru nia isa pedala bereki boru Simarmata hota ale tong dei boru ditulang boru kudo itu jadi unang mabir ho pabuat wew molo adong hatani bereki nah hurang denggan itortuau mangalu-alu ator huah don non asa mambandingkan. Jadi imetoda sa Simarohan itu hatta marhite sadarion dinang di jalom jalomuna pasu-pasu sian tu hatta marhite na posonai sa Simarohana gabe keluarga na bahagia mau itu bere marsi amin-aminak kamu song lap negaul marsi tukol-tukolas ngon suak dirobean. Da itu da bereku jadi otik susadia pe hatana upasati Tuhan muna dua say Simarohan itu hatta di sahap pemasude akka pasu-pasuna na pinanginomuna marguru tulomone rohana mau lihat Kadamang musin na hobartu si. Saltabi mainang hilang sori barang saltabi di hamura awak tangan dunga sahuta narutu pesta uju ni anak nami
ulus pasamot. Nyan rohan ibabang ibadah madokon ale dokon hatam sakababa tu leta itu tak. Maula ate ma tu hatta ale tu hatta ro di kasot di gasan sederion lumobi tuari lao naro di nama bayar nagok kamu tuhamu hatu hami ula muna marga si marmata di lain ibe si malulang Nari benon nami ma ulos tuamu ulos sampai tua hamu lae dot itokku Ulos pasamo. las macamo mo macamo tuna dengan macamo tuna uli sai pepeng mahamu pepek sari matua suak sori ma sirono kutua ulai dot tuido tabenang ka Mana po tinauli, mana po madenggan mo dihamu. Jadi songon naman nabay hatan abang nami ate ito datang muli. Roha mison apalah hulalamu si marmata mabuan pas samot. Molo hata samot sesamok manahuli na ringgan tujulan eron gajang mamurna dua asabuy maniroyak kapaperamu. Songon na matuwa madokonon nami ado ratiti manatugtugon ni lobu ado raduk matugtugon ni horbo. Ipasatami ulo pasamot apalatikon pempeng sarmatua ma ito ko ulay kupayut ihu papusa tumar nini sa tumar nono. Jadi amang padi namin yung pasatan namin mapasama ulus pacamo ton. Beda mang ma nobar tusi. Gabi. Ulos pasamoto, ulos nauri siga tarapuo. Pasahatoku matuho ay sila sabo. Pasahatoku matuho ito pinaribo. Bangino at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoto. Ang iyan pang-ipas-ipas, jala horason, jala pengkeng sa matua hitabe. Anak minum agabe helaku, orang minum agabe parumaito. Masia jua kita lihat karena hurang, bature hita lihat karena hurang tega. Apa siring mempersalisihan, laulah maholong nasihat Tuhan. Tarahut maholong na bersiha holongan, rapat turur hita turolong tutoruan. Ulos pasamoto, ulos nauri siga cerapuo. Pasahatoku matuho ay sila sama, pasahatoku matuho ito pinaribo. Oras. Jadi sama tu ulo sela. Pungata di bagasa sederion di nama jalo pas super bugas kamu itu doho enakku dot si malulang di bagasan nong membayar nagok kamu asi marwan itu atutu mang naafe na sa kapan ni ramu na buna boy ulo kamu jala sehat tamu mang ulahon gajang umur muna malulang dot Ih, matutu raja nami. ima silonok kutuho itu dot tuburku mana bena Ih, matutu. Tabay matutu. Jadi sa kuning mali baru. Baru na burju. Na burju do ira. Tadi ada seperbeda. Lasrohannya kan itu terlalu mobil bagas sederion. Pama-suma ni nang. Dan ya hati warna itu dia mebeko. Baru. Tadi ada hosi bu tiolaya dari nang. Ani rokon. Iro yo mulai sa sekolah sa ngoni. Sampai merlungkoy ng karedo. Mga luluy. Pasibala mo. Matilas lura namin ang. Wala pa namin ang. Nakasuha tabi. Terlumawi ni persay ni Papa na rey. Malduhulu pa ako. Naroon na rin ang tapi takit so may nakukuto nakaulok ko biho maim mo muli na mawim yalo ko mau sabor ini na
Makin ang kailangan. Biawik ko. Jelas doraku silang peroy luku. Asi marani tua tutu. Ato mau tutu lilitit dormu. Batutu inang. Jol manabur jiro Sahat tutu. matang yang munay. Helakon. Asi marani Tuhan. Pepeng nama musari matua. Burju mau inang marsi matua. Behama burju na tua bui. Lo bisa ngoni ma burju na ban. Tusi matua mda beruda. Jadi songoni nang tuho hela. Mamardong kamu 3 tahun kamu kan busuk do 3 tahun. 3 tahun nang nemu. Roma tuho mamereng manang nabaha po gusto na tulang ni Roma ho duwag nikan. May koko siya sinibaho. Cuman si Murni yang jelas perempuan yang kawanin na ho kan. Ala ni burju ni burki kan. Jelas siya doraku wire. Elakku. Akan burju burni parnaon. Lasiro ako helakku. Kada burju. Adi boto ho manang songod dia si Metuem. Saya si Marwani dua tu bisuk nama ho bere. Elakku. Dong amu sari Metua mo berkoda. Matutu Burju inang. maho marna tua. Bohama burju mihat doli-doli. Songoni ma burju nang pe sohoto. Unang ano dung sao baru si marmatay dang terdey bepeng na 5,000 perakin unangin na. Sa do iko burjuwa mo da. Sama sekali burjuwa mo. Behama na hupoday hamu di jebu na sa ibigay jolma. Songoni ma burju mo marna tutu renang. Dah elada. Masih ronok nang penang upasah tamen non uluson. On ulos nalason. Las marani bedam las marani todi muna. Tung nabor hape hon non inang. Ibu si Metuem. So nata ni pa sa madonok na pura tano-tano maaranging marsironggoman. Borhata man no siya bagas nami. To di ma marsironggoman. Matutu. Monang-monang ma. Dang nagabisipan na lamari. Molo adong ulaw di hamu manulang. Hela, gabi hadi-hadi songonod doi. Dang nagabi di lamari bukus ni habit. Ima artina ulus silon. Barhiti ya don, anggi marhiti tamyang nami sudi. Akka si matuamu, hula-hulamu, do akka tulangmu. Saya dapat manoli na dengga 7 loron songon hata na matua madokon. Asa pinati maujur to pinitapian. Tudia malaka buruk deh laku setong ma dapat akka parsaulia. Jadi neng pasaton nami ma uluso tua muna 2. Igonggom tua ma tadi do daging muna seteratok mai lilit ador muate buruda. Asa dapat mata nari mata ni bulan. Jadi songoni ma ala adong permintaan setulang mangedihon lagi na pasaton uluson. Pasatay mati kidu tulang saga. Ito na ako, ikoro, hami sa Medan. Au, ima sa galaw pong ni Maria Papahan. Jadi, ba, tumpe songo dia hubay mangedihot tuho, o masongot tangiyang sa kami da, sa tulang ate. Gabi tulang. Jadi, di soni nang dihala laido ito da, sa ning Tuhan memberkati. Jadi, bay mamang permusik. Somaho diha poso maho diha tuao sadarion manjalo pasu-pasu sia Tuhani digarejai borhat maho boru borhat maho boru rapon helaki dua gabesada hamu boru tuhe laki tung burju
hamuna marna tua tuai borhat maho boru borhat maho boru rapon he laki umalaklak tubuh sikoru tubuhan anak kamu tubuhan boru no sangap jala martua di jolota nang di joloni Tuhan gabi maho boru gabi maho boru gabi maho boru rapon he laki gabi maho boru gabi maho boru gabi maho boru rapon he laki oh Tuhan. Dokon datam abang. Nang gabi buan itu perjujian on madaron. Dokon namudu hata sotik. Jadi maulah tema Tuhan, maulah tema na di dapu kupasa pasatu mandar mahami tuhelaku do tuburku mandaron dang nalaho tu perjudian on nalaho perhubasa dom molo arong ulan di markas manulang berjumah mangulang ulang na soni tu ulang na markas marmata narong di kota Medan doh na hikal soni ba do nami di hamu hela nami do burunami maulah tema Udah hati. Sana itu hari Sobor siramoni Osma rohang dinang borumi Dongan ku gawin saur matua Oke, foto tonggi maon nalahu pakso muna. Dohot marsibobon na tonggi. Artina mga turiya pe hoito dohto manulang martiga-tiga. Om mabayan dalanmu manabay modalmu. Moroon ilo tong. Mulyati raja nami, mulyati. Mulyati raja nami. Alay manabay modalmu mo. So ni masirorok ko kilani ba do buru ni ba. Tabay. Jadi songoni mari murni. Dok helaku. Terlumo bisi murni. Ciklo. Pangidoan mudon. Cik. Dangon neng de penok kutuho. Alay di pangidohoon. Ah maksud ni burkon naraku. Neng manabay modal ni helakom maranaraku. Jelas maram denang. Manang nasedia pion. Ikirai huan lon. Rapat do si matuam. Paparat si matuam maho. Lama ngaliat tu helakoda. Odo nga nangamuda. Neng nahuni do bait tu ho. Alay odo di pangidoho. Berarti kau berlipat ganda do. Pacarian ni helakon. Paka hotang tusi na sida mga lulungolu na tusi madapotan. Matutuin na. Matutu. Baik musiki, musik nami. Musik. Sarang itu hari Sobor siramoni Osman rohang inang korumi Rongan ku gabe
Jadi Iya, mau lihat teh. imahela teh, lihat dong modal tuamu, aleo nang buat tu modal peranggapan Iya, aja. iya. Baik kamu usaha. Jadi ulus tahunan ini Jadi dos marohata alalo Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti Maradi Bang Buru. Ores. 5 opat bikin naik onom naik terus si onom onom 5 langsung masuk mamuse. lusul langsung. Ido. Apa ola ulos sama ido. Nah, jadi nggak harus beto honon ini ba. Pei mamu sa tokin asa jolo di poto, asa jolo di poto. Onom dia serenai. Nio serenai, nio serenai. Oh, Rodo hami kay Tom. Edam. Na mga dobi pestamon. Madok melate do hami tuito. Ngaboy sikko be pangidon ni rohani ito. Naboy ito marumah tangga bagi doamu. Ipaboho to hami kay Tom do edam. Om may to arina. Ngaho beho ito gabi perumah tangga naringgan. Ngasohot to ito. Hok mo di hatuamu. Tinggal homma haposom mo dito. Kami pelas dorohan nami. Sayang giat manyan asirohani Tuhan. Tabba pasara muna. Nakatap pamu ililiti ador muna. Di ramot itu hatta. Jadi itu alay sope hamin non mabenuloson. Ay bok kami on ulos sitorok rabu si palasod daging. Las marohami to. Las marohani to dim. Nang las marohani badam mo dito. Sehat-sehat mamu itu anon. Manang namula pinok kamu tu huta. Sa itu hatta mana mga ramot ito. Jadi hatataban anong lebih? Tutu dita sa luhut na. Jadi parjolo sali mula tema di tuhata alana dengga dolot tiur hari itu. Di tangyo tuang matam yang ta. Parjolo selamat ma di ito niba dohot le niba. Selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi rumah tangga yang harmonis, hidup di dalam Tuhan. Jala hatok mahamu dililiti ador muna, tubuh mata nari besar, nang songoni mata ni bulan. Sidonoku tu ibotoku ngamar sasohota beho itu. Ngagabe paromen ni hala amang boru ni ba si manulang beto gabe panyaran ni si manulang. Semoga ma itoku postor hakku tu itu gabe kebanggaan ma itu di keluarga ni si manulang. Nang songoni tuleku le nyon ibotokon molo au ama dongan nyon mulai danak. Asa tadahamu piga hami ulah-ulah menuson. Jadi molutung dia adong narikot di permotongan muna manang nadong parbada muna. Aku masada hula-hula muna na tinggal di Medan. Jaladong do si motu muna tong na di Medan di Mandala. Jadi panggilan nami takas marang rangihamu jala hatok matu siamu taringo partutura muna tu par hula-hula muna si marmata. Asa tung dia adong ulah na mangihut. Asa torhisa mahamu dale kuda. Dengga mahamu rumah tangga pos ramuna itu kon itu na burjuron. Molotong adong nahirong bawahamu tu hami. Dale kuda. Jadi semoga ma keluarga yang harmonis dan semoga mahamu pos rohaku tamu pajono kau madiri muna harus tutul bata. Imam kita bahas nau mola teman. Jadi songoni di musik nami. Ala pas haton lulus nama kami tibu to namion. Ben amang ma kasihnya seperti sungai. Gabe tulang.
tema perjodoh donota tutuhat tade bata. Cik. Gala diri ado di hita. Hahi pahoson. Di pamasu-masu mamon dinang. Mula winang otit dororo koto inang. Ata. Asimat tong ruan itu hatta de bata. Saya rumah tangga na bahagia mamu. Boru doto hela. Saya matong tahimuna. Terus matong rohamuna tudoro tuduruan. Atakas hela di boto. Dang number budi-budi ho. Mangalap burkol. Diling dora hamu berkaul. Mula udah honok kutuho hela. Muna te dohono tutuhat tadi bata. Saut sidakat nurata. Mono tumpe. Songonon. Nabuhi kupacatami do inang udam. Do simatuam. Hela. Sotung. Marwaha may dokko. Haroronami ma. Do las duronami. Na mereka muna. Hela nami. Aja matong. Tong hatani dan tutu nama dokon. Ami ama pagabe na. Nanti sa tahuan. Ari mu matong gabe. Mono garup dohamu. Marse pa onuruan. Matutu. Tuk soni pinang. Hata. Najepet. Buti man honokku. Hatakku. Tuborukku dang soni ang hilakku. Apa man dokok kata itu hoinang. Buru hasia. Semoga lakian berbahagia. Songon goarmi do inang murni rohampe murni do pasong nani do ni itom papa ni sigolo mulai danak boto do roham murni matutu nang isini roham tu helakon saya matutu nang helakon murni tong semoga kalian bahagia sidohonokku ulos nahutiop namion adong don kiriman san udam perlampung dohok kadona adong don sen itom bapa ni sitiara sa di botoho denang buruk kuasian adong don kado sen kakakmu si Berliana imana nilian si ucida jina hudoko doho mangalean nanik kudo denang jadi au dang gudang si dohonok tuho burju maho marna tua-tua antara dua belah pihak bubereng di son si matua nunga matua doho nyon amangon nunga tong mulai di botohoro takas jadi ikon bigi tinggil doho mamereng amangoda akangon di botohoro ra nang sohudok da dahilakku huberek ko helakku na burju doho jadi hubereng noni dakon dok bawa kotong ko na burju nasaroha jadi asima rohani Tuhan di pamerengon nami janganlah unang gabe ikon ni dang cocok tu pemikiran dan cocok tu pemandangan. Iko cocok mada dak songoni dang edak kuda. Tu pisongonon nungan tipis ni ulos na uwak kami. Las maruhani badanmu, las maruhani to dinda baru kuda elak kuda maliate. Berbahagia medio itu dok lekku. Bapak Juniper. Saya lilitador ma muhatop. Potong mamu di rambut itu di perjalanan muna itu kemudian hari. Kalau saya ada mapesakku kamu tetaplah bangun kasih seperti sungai. Nomor keluarga dari itu dah. Berani masahat nih hatak. Nunga gudong ngatan haulia tapasi pasahat. Jadi yang gua awon soti do konokku. Terlebih hita sarau permedan. Jerman saplima mandala salak kade. Nah. Udang lupa hamu. Aman tinggal di mandala. Gudang dua katutur tay medan dah. Nakin nunga majalo pasi-pasi parboga sa kamus na poson itu ani. Imana tersurat di rumah 10 sia. Hendaklah kasih itu jangan berpura-pura. Jauhkan yang jahat dan lakukan yang baik. Ima surat kawin deh. Dan asal-asal nih baik paditei surat kawin nih. Molotung apa yang mudah dua marbada ima jahat. Ahli martami yang jodoh baru marbadai. Nah, martami yang jodoh marbada. Ima surat ke kamu menai ima jahat. Roma 12 ayat sia. Ate yang una 2 boru. Dela namida nangson arundo kiriman sen murni sen bapu si polmer sen hopungmu ala subuh ala kiro langsung ini kaulus ne pasat namion mariti tam yang nami mama semasi tu tadi bata tua muna 2
Asa tubuh alat tubuh syukur dulu perbetua. Asa tubuh mah dua anak dok boru jala ima dong ngamu sahur matua. Matutuk. Awas segala-galan pada kita sejakius. Tu dia muna dua. Borde helana mangalaka tontong madiramoti dua teh Yesus Kristus. Sa seluwet dia 300 rodang di bulan. Ipa sa tayo maulo song paritena politika tu muna dua. Sa liling mama mo ulo di bagas rororas tong-tong madiramoti Tuhan. Bae musiknya yamang. Asa tonay maulus tu borde helanami. Bahan nam hirgiran-girangi. Langsung menurut senang langsung. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Una pole di edekon, una pole di edekon. Pasama, saber pertikian. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Manggoro bertengeri. Iya, iya pasal. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus. Jadi Sitina. Waduh, sona jelas do pikiran ini waing? Jelas tio do be kan? Oke. Nah, jadi di Oputina di so. Aku hamna dua sao do ge bisa rumah tua teh. Las roha. On nama siapudan peparata teh. Nah, jadi songon nendok dina tua-tua do dohon nami tuhamu dohot keluarga menulang. Adur haduka mainna tanggo ihot nihot lobu tali pasa tanggo ihot ni horbo penggeng sorma tua mahamu pairing pahopu saha mahamu marnini saha tu namarnono suang soni di kedua mempelai di boru nami dohot hela nami di son oma na di dok nina tua-tua jupang na di jalahan dapot na niluluan di ulau Musa darion las itu tu rohanami marhite-hite nong hotri pehamu
gabe dongammu mohon hela boru namion. Dongammu mohon gabe saur matua te. Jadi marhite-hite silas niroha muna, ji silas niroha nami, pasaton nami do songon ulus na gajang, ulus na hapal, ulus si torok rabu. Asa saut ma gajang pasu-pasu nalau si jelo muna tujulon na yon, hapal manang pacarian muna, nang torok ma aka paparam muna. Imatang yang nami tuhamu, anggil magabi keluarga sitiruo kamu, maranak nang marboru. Songon na nito tua, ninda tubuh lak tubuh sikoro ma idolok ni purbatua, tubuh anak maho boru dohot hela tubuh boru, dongammu mai satu saur matua. Lomak penina sili juang nang peso ni baboan. Tu dia pehamu mangalaka. Mangalulu ya kanarikot di golumuna. Tu si mahamu dapoton parsabian dohot pangomoan. Balitang ni napagabe tumudalhon si toluan. Are muna dua do gabe. Asal mau lo hamu marsi palulua. Hataki hatataban. Baik mapa. Di huang gia dot anggi boru. Dakkolak kamu na marlas ni roha di hati ho. Do hamyak kahanggim. Doa kaburuta marlas ni roha. Da? Di nama jalo pasu-pasu pardonga sarepeon. Helata do buruta siatuata maritena posona di bagas joro nabadiai. Pangidon nami 17 son ala nasalilengok ko marsai-sai do. Kate asirohan itu dung muli burutaon. Di laut tua mariwai pasod do gajang ni umur do dinang ate. Asabudio pi pasato poda na uli. Poda na turi sugut tuaka. Helata do buruta tuaka paputa salut nate. Dono nami masongon hata ni si tua-tua nama dok. Ador haduka tugu-tugu ni lobu tadi pasa tanggoyot ni horbo. Nang sarima tua moanggi do inang. Pairing-iring paupu. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nono. Di hela nami dohot boru nami. Lasroha nami. Dinong majalo pas donga saripeok. Kamu siat tuata maritena pasona di bagas joro nabadiai. Firman Tuhan yang disampaikan kepada kalian. Ima piopamu. Ya. Itulah simbol. Aleong tabana. Idok firman Tuhan. Aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Jadi sotong pangasau kamu dirimu nada. Perjulujo pangasau jo Tuhan. Asa dapat pasu-pasu hamu 17 tahun. Seiring, sejalan, senasib dan sepenanggungan. Saling menerima kelebihan maupun kekurangan. Asa gabi jala horos semua teh. Ya. Silas neroha dinatoras. Halomuan nang diadupan ni tuata namar tuaribata. Tokinai pasaton nami maulus nagajang si torok rabu. Molutung sungod dia pinabui pasatami ulos nagat si torok rabon. Uli jalalasma rohamuna matjalo. Dono nami masongon hata ni si tua-tua. Jalatami yang nami mau dihula-hula muna tutuatai. Ang giat di pasatua muna dua helak kuduk boruku. Napuras siad dairi. Gabir sianak kola. Di bibir dodaina. Ditolona do yanggo tabona. Sinur mana pinahamu, gabi manang naniula, matorop mamu jala maribur, tubuan anak tubuah borum hamu, sangap mahamu muse, huhut jala mamora. Pinatiko kujur matujuluni tapian, manang nadi dia pihamu marenganan, sai disima dapotan parsaulian. Saat solu tinugu tu botian di 3 ras, toho di rodang di bulan. Saat mahitaw salut na liling mangulu, saat gabi jala horas, tong-tong mahita di ramoti Tuhan. Panginoon magundang tamusik tayo na bagagiban. Amang namanong nami, lapasaton ulos, sigandang sitor rabu mahami, banjo, musik na nahobar suhin, nadagyan ba namang magama? Iya. Roja
Hita mangolu sa isahat ma tubar horasan ka. Horas ma dudu. Si Mataraja, lumubi marihamu haha ang ginami. Di bagasan sa dariyon, marlas ni Roha hita. Ibagasan ulaon ni Buruton. Saha gokom muna tuhami. Imatadana si Sarawuru hita. Alay itong songnop peparjong-jong nami. Hahanggi mo naro siya popo. Las marohatta. Jadi si dohoron nami. Tuwa mo. Awang nami doho akang. Pengpeng saurma tuwa mahamu. Ipudi-pudi ni ulaw ni Buruton. Jara gajang umurmu. Dilihat Tuhan kesehatan. Asaboy hita. Lumubilas rohata siya na kujuluan nyari. Manangahape ulaon di hita. Jadi songoni mahata nami di apara nami daw akang. Lumubi ma di boru nami, anak nami. Do parumain apa sih di tung songono pe perjong-jong nami. Do ngasahutam abia las marwamu. Torok sopiga pehami. Ya tangyang mas tangyang mahita ang giat kujulon nyari. Boy lamu torop pita. Jadi ison, tada doho ame marlas ni Roha makalason giulaon ni Ibo Tomon. Alana hita siya si malungod do. Arong doy patuhami tada na doho tami marlas ni Roha iulaon ni Buru Namion ima Ibo Tomon. Ado kupa bumungahami ison tada na doho tami makalason ulaon no si Sadarion ba mologodang si butong-butong. Molo sautik si Prinitod di. Unang berek kamu isina. Asa daw tayo berek kamu. Asa pasahat. Jadi lumobin ba di buru nami. Suang-suang inang do hela nami. Torok dohami hula-hulam. Dia po buru. Dia haduan. Moloan nolow mula mungkin maradi dang mungkin kan. Dia mulak kamu. Tusi di kalangon. Maradi hamu dia popo. Ini bapak kuiso si Marmata holan nimu boru nungay pe di patu di zolmai. Alana dang piga song tarap pube disan. Jadi si dohoron nami alana ngwa godang nakinga kata. Anggo si dohoron nami hola sare do. Dos rohamuna marumah tangga. Sadata himu puduluk raputaruan. Jala Panginoon nami lumubi mahula-hulam. Unang terlampau dipengaruhi zaman. Lumubi zaman on terlampau maju. Boy doi bereng alai buat tamu ma dia manasuman. Nasuman nai may hutok kamu. Alana godang jol manuengon terpengaruh kemajuan ni zaman on. Iberitaho sianan nga jumolo sa tuamu. Jadi bahasa perumah tangga perlu bayan batas-batas na dahulu. Asa baga rumah tangga muna. Asa gajang rohani orang tua kedua belah pihak nang keluarga saluhuna. Jadi holani do na woi pasatami hata tu baru nami do hela nami teh do rohamu asa saruma tua aka orang tua. Jadi dapat pesarian mahamu asa woi tadahamu hami sude naroon. Sohani masih dohonon nami. Jadi dungu pasatami non uluson ba gajang mau murmu jala gajang parumah tanggamu. Hatani nama Tuhan nama dok tubuh la tubuh si korong di dolok ni perbuah dua. Tubuh anak tubuh boru mahamu jala dong mumai sauruma tua. Sohoni mah atas ya kami rombongan nasi nek popo. Isi ta manabay. Siapa riban ni paseti? Adong? Sa tamay ta? Oh, langsung mata. Jadi langsung. Nang pasahaton ulas holong mahami permusik nami. Baik musik nasi toguna huduli asa sude maralas ni Roha. Iya, oke. Rodo ausian luak nadau deh kamu itu. Rodo ausian luak nadau. Ya. Si Malung juga, si Malung renung. Rodo ausian luak nadau. Alana sian luak popolo hami. Rodo ausian luak nadau. Oh.
Udara bola susurut doi, nakabahabahu bonus doi. Udara bola susurut doi, nakabahabahu bonus doi. Unako guluti antasiana, unako guluti rupa siana. Ayat tahan sinari doi, ay rupa pe satoki doi. Ayat tahan sinari doi, ay rupa pe satoki doi. Pasar, boleh aja Bang. Rohan dia, ay nama dukuma. Asik. Keluarkan kembali. Pagasaki, nungkata kasti potohan. Baharohan dia, alusia. Baharohan dia, alusia. Asik. Unako guluti harta siana, unako guluti rupa siana. Ruben yang sebenarnya nama doko kata. Kakak modo be. Alela ngamuli huangki. Kebetulan mo si tuangkiku. Iya kan, Oren? Marga manulang. Ingok mahatan ni jamitan ni panditan laking. Hot. Jamitan ni panditan laking kan. Ingok mak. Asa hot. Ho maho di sadaholong mo. Saksoni ho ore. Ho di persaripe yo. Ro di haposong ikon hot. Dah. Ini. Alay kon na positu tu doro aku doang ni. Na juga dua bang. Kan na juga dua bang kan anggi kan. Unang dokor dah. Unang belum bayar ro. Tahu ro kan? Molo juga bang lebih juga doh dua uno. Itu maksud tu sida. Alay. Napos doro aku tuang ki, ikon na boy doh aja rajaku sang ono omak ni silisma. Open na boy doh aja raja yang ki. Doang ki. Oh. Alay ta haru do kupu sada. Pos maru amang ki. Anong dari doro aku sulot jali utu orang kita. Ale ko pos doro aku ki, kok kita patoru do na si tolongan di ton. Marada pon hula-hula ton. Pos rakwang ki. Au do pena solo di soda so tamu hubuk kami di ruakon. Au mana solo di son. Alai memang na dan tupul do piau di jolo monang ki. Hamu pa dua do pena tupul di jolo ni simetu akon. Maila wangki, ada nang pola wila on. Lang gira. Una pola tangis song, una pola tangis. Dakahatan do sugo sako tuwa wangki dakahatan do sugo. Au tuho. La dinaning muli po wangki permis do tuwa. Lang gira. Jadi di sopen nong rope audo kakak muda anak tak kebetulan dang ison anak tasi doli molotung pesongonon ulo son angki unang ulo so bereng holong ni rohan nami ma bereng tu angki jala holong rohan ma merek kami dang kita onggon hola parite ador onggon nama masu tuat tade bataru dang kita ingot atani Tuhan ikut Jehovah dulung aku asa manguli di tanon dang kita daureda molotung pesong ni atak wanggi pai meta beya kakakmu uli maruam dang kita ada unang keluar ilmu unang dang kita nah macam mana mana macam mana pai maju tulang setiap tulang na burju nah bain selamat berbahagia mudah-mudahan sayang ki amaho jadi keluarga yang bahagia. Saya berju maho meradopon si matuamu. Salelengon de ibu toru tak ubo to takas.
Jol mana burju do. Saya berdosa sudah. Sama dia pehasu saat hodo. Na perjolo marah mengtamahon. Jadi pos aku dadek. Iko burju maho saya meranak berboro maho dapudan. Kayak gitu kau ya dek, baik-baik kau sama adekku ini. Ini orang yang baiknya ini. Saru pada tuh hodo di dok ninang udah si Juliper ya na. Warna si murni doon. Perrohon nak. Jadi pas doro aku tuh na boru, do anak amang boru. Baju mama na boru, amang boru parmemon. Jol mana burju don. Sehat-sehat malak na boru. Pos rohan namin na boru. Malate mana boru. Aku patanya hari tunggu piu. Ya, itu tuh anggi. Roh saya samosir. Kata ni Tuhan ni matangi udah anggi dah. Terlugo bi anakku. Anakku siam manudang roh tu samosir. Adong do dongat tubum samosir. Torok resi kamu na marah-maranggi. Upaturo ke morutung rohamu. Pos roham. Alay holanon. Kata ni Tuhan ni matangi kamu. Sotung dah suatu lupa ho marning imentina dapada ahap na masa per minggu atau per jolo YouTube kamu ingot atani Tuhan ini kosong unau cerita mo sa uho anggi yang padua anggiku anggi nanatap mo perlu ikosor matua mahamu sok pato ina tua na hari-hari wala kulang ni huta. Saya marana marbor maho ujulanon. Bereng babura mon. Aw daga ibaga sa niya baluon. Nga marpohoppo. Ita dikot inaudam. As mo hodang gila. Jeng pungoni ma butungoti pihataki. Nang hoangki pasingot ho sa otik. Paraw sim amatamon paraw si matua. So ngori na forum nenge to kusipon. Tok kenai batu ada main nangis terus maroham. Inang. Alai ida potut to si batu anai. Dan kira. Unang kebe. Goti ba konoku meto konoku. Daga dong bedo aku bertukar pikiran. Au kedua mah ikut dos rohamu. Udon taruhan kapai namasa ini itu ina tidak perlu pokoknya au berdua intina. Dah. Ke keluarga hingga sambut. Adok sorok sila nomu taspai harus hadari ini pemamang terhormat pada dua-dua denangda bunga bercerita na purpia tuhamu pasingot tuhamu denangda di songoni masanya takut mulutong dobio makata yang gi takas di boto jiwaku man songot dia sebelum ngudi ho memo dati ma ba mulo pangi dua kun non ba banjon non godang aha Laguna Pulau Samosir asa martingo angikot Kaleku do enang bokku ala huwakam ala adong do hugokon do ngatubuku suang-suangnya ala masuk ke lakisan si matuan iboro sekalian sa pariwan jadi pasaton pertikan nama jo sa pasat pertikan tali aku dah sa tabile dah si manulang na siya Medan laku si matuan ni anak kota di sana teh jadi molutung pe mangulo si hami tu anak kota do parometa al-hal hodo namang kokok kami. Hamu sebenarnya lah sorong do kokom muna kan. Sugari dong kokom muna tu kami mungkin sadadaran do hitanak keningan. Alay tole mak mau lihat mak di Tuhan. Mungkin ala na hurang aka pasamo tadi kami manang nalupa hamu teh. Tang lupa mu dang mate. Jadi songoni ma di anak nami do parumain nami. Di Solro do kami siswa tu gokon ni ang giniba si Sagotam naibaho. Ote mo do mangbar. Sugo aharham orang ate. Hido. Jadi siya si matuan ni borumahami noeng. Jadi di son siya las nerohanami di bawah kami do ulus nagajang si Toro Rabu. Agi amma songon gajang ni ulusi
Sumitaon gajang ni umur di hamuna tujuluan ni Arion. Songo torok ni Rabu ni Ulosi, torok ni Pinopar muna, pas-pasuan ni amat na martua di bata. Nakin nung asah behamuna. Majalo pasu-pasu pardonga sa repio siya bagas joro ni Tuhata. Marhiti na persona. Ingot tamuma aharo naking inti ni Jamitay. Ima peot pa muna, nalaho paturi-turehon keluarga muna tu juluan ni Arion. Dan gajang bedahonok ku hata dahonon nami. Songon hata ni nama tu amadohonon. Arirang ma nadigijang ditoruna panggomgoman. Mamuka siya narisa darion sahatu na sa orma tuhamu. Bada muna tung suja disirang. Todi muna sa itong marsi gonggoman. Jong-jong manin na diuluan. Manatap-natap dopa tapahan. Jupa matihamu na tujulan ni reon na niluluan. Jala dapo nani jalahan. Tubula-la matugo si Poru di dulo ni Purbatua. Tuwa na anak mahamu tujulan ni Aryo tuba boru. Donga muna may tong sari matua. Boy do pita basa na nahe? Boy. Harbangan din na dala tu huta. Balatu ma dala tu jabu. Akata pasu-pasu do tangiang na pinasa namin. Nakanatuatuat sa luna. Apo muna may anon. Martonga ni jabu. Jadi song ni ma di permusi nami. Anong dape? Sa dahata do? Siya kita sa rupong anay baho. Iya. Sa dahata ma? Sa dahata may atau sikop. Sikop, abang. Dorok si pas udah. Dia muda, namang ido maaf ma jawa tamu. Mula ate magudang dihuda, dia ka bapakku nang omakku dah. Da akang ate. Mau tung pesong ni penyambut aku di bagas dari or. Uli maruah mo nate. Ate kang da. Una ko langsung kon. Kesenyuman muna itu paling utama. Sikop peta. Ale lo majo dia mau kaya dua mak siris ma do mak sitina do udon lo ma perjulan ko mangulo sida. Alana hitan nong ipaiman lo kita liling do kita. Sambil balik kan sedang ada. Nah, pasak ma musik tahu dah. Jadi song ni ma di permusik nami. Gabe mang gabe. Ala si Raja Uluan dono ay kami naroon ate. May majo musik na si Raja Uluan ate. Mula tung buhay dia dehon. Alay mo tang buhay ba wala musik na ipetaho.
batu toru martumba Anong masada sino lipartada Nang magsatabi manukong marga Kasama manukti wistelari Humasikosi Nang marasawa Kasama manukti wistelari Humasikosi Nang marasawa Tungagodang titikiyong Akabawa Lau sipati Pangalahona Penungasipan Naung maralo Tuan at bata Ay nagtanggabi Na mariboto Dohot magdalan Magsitioba Tungagodang titikiyong Akabawa Lau sipati Pangalahona Penungasipan Naung maralo Tuan at bata Ay nagtanggabi Na mariboto Dohot magdalan Magsitioba Sini, sini. Iyo. Manaroha mo yun ako. Hutahi be alu-alu Jarahu bege sada barita Ala ni bagat ni barete Gabe sidori murah tergoda Ala ni gateng ni parkibo Gabe si boru murah tergoda Abe berfikasi sada pilih Kabahe rora pangalahon Gabe ujungna lasti ulahon Sumama somo Latino tonda Gabe ujungna lasti ulahon Sumama somo Latino tonda Nungagodang titikiyong Akabawa Lau sipatiho Pangalahona Penungasipan Naung maralo Tuada pada Ay nagtatabi Na mariboto Dohot magdalan Magsitioba Nungagodang titikiyong Akabawa Lau sipatiho Pangalahona Penungasipan Naung maralo Tuada pada Ay nagtatabi Na mariboto Dohot magdalan Magsitioba
margajang-gajak kubereng. Habis neng mangalanjo mada. Asa ada mamertiti kita. Ilo langsung. Ate. Molo na kupotong ito Iya, kami langsung, sunero langsung. maso. Nga gabi do maso sa labanin namin to. Sa tabi to. Dak kamudak sa labanin. Abi sa labanan namin na masuk dulu iba. Ino masuk tu. Daw. Toy tayo ito lanjut terus. Lagu nih. Abang parusin namin. Oh, baik mak. Oke lah. Terlanjut main musik. Amang permusin namin. Ipang idoworunon na lagu stage medyo naman. Sana sumaulusok ka. Ido, ako diudu. Ya, ase. Gaga, gaga. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Bah, nona sopise jua habis buang muka. Selalu pesannya tiap hari sampai pindah ke dalam hati. Nona stage selan cuek aduhan. Kau nona suka, jangan buang muka. Jangan selan cuek nanti malu di nona. Kau bilang saja, jangan pura-pura. Abang terima asal nona bicara. Seju-seju selan cuek baru. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Seju-seju selan cuek baru. Aduh ada ini mau juga abang yang maju. Kalau nona suka, jangan buang suka. Jangan selan cuek nanti malu di nona. Kau bilang saja, jangan pura-pura. Abang terima asal nona bicara. Ido, roto na puru, roto. Mana? Pandang pertama lihat nona langsung suka. Wah, nona salting teju habis buang luka. Sama buku pesan yang tiap hari sampai pada tanah mimpi. Nona manis, nona teju setelan cuek aduan. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah teju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Coba kasih effortmu saja. Kalau lo cocok bisa datang ke rumah. Seju-seju selan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Seju-seju selan cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang maju. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan selan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang terima asal di nona bicara. Ido, sini, sini. Lihat hari ini makin gagah cari suka. Dulu ada rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. Kakak lihat ada tambah manis, pulang rantau dari mana? Aduh ada no jantan
Iro. Ulang kita kan lupa rap goyang rame-rame malas mau pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan ikuti rama musik. Eya eya eo eya eya eo eya eo ah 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 eya eo eya eya eo eya eo ah ah ah. Ulaun las di roha. Adison udah. Halo ina udah. Tangi hojo sotik. Kami dongas samutamu na iso jongjong. Dongas sialabane muna. Iso dotong raja ni dapot. Songsoni ng pemerintah setempat. Ima namar siala maras rohi tayo bagasan sadarion. Ima namangalap pamasumasuon perbagasan rebeyon. Ima boru dot anak ni sa tunga-tunga ni hutata. Jadi di sana ni kami jong-jong ison amang udah rotoy nang udah basa gak batutu tujulan narion basi pajang mamurmu ba asa son nidok ni nama tua asa ador halukin na tugu-tugu ni horbo tali pasa na tanggo tugu-tugu ni lub asa pegeng sahur matua ma amang udah inang udah batugu-tugu pahopu asa matong marini sa amang marnono imatong hata sirohon nami itu udah do inang udah hata songon tam yang nami cak kami dong aku tamuna jadi tersongon anggaran ta sosial bani tong don narolongi pas haton nami do tamu ate udah ate do inang udah song soni do dari tam yang nami secara buta songon lulus dari tam yang nami to mata nomor 2 di bata asang get isapu saluhna akta tam yang tai secara huta asang get aku berhiti tam yang tai nyon boru ni hui huta tahun ito ni baon doh lain nami on baca get betutu tujuan dari on asa juppa ni jalahan na dapok na iluan asa lobi-lobi merasi rohi ta tujuan dari on ima sorono ku tu daro inang uda jadi sok soni manang tu ito ni baison doh lain ni baison ngabe tu ito ijaloho pamasu-masu perbagasari biyon sa joro ni tuhani baca get betutu tujuan dari on badao matong sakat ni rohamu hape na iparsita na roham badaw ma tujuan nero nito asa songon nero nama tua asa marhitehon parsarepyo muna imulisan sa darion ino na tua do asa kijang manarirang ito romay panggonggoman bada muna tung sojari sirang to di muna matong marsi gomgoman asa tu bala lamay na tua sikur di dulo ni purbatua asa tu na anak matok kamu tu baburu asa do kamu na matong sa rumah tua asa pakat na hotang las tubuh itu to vitarian asa hudia pa yang mangalak ka mang marhuta husima mo rapotan jala luju-luju manang parsaulian ima sino hono nami sa yang nami sa kami do sa huta wartung itabay bendara na be so pasato nulos tom pa masotik ano malang langsung ma pa masotik so nata ni ulus oy do atong di hamuna amang udah nami song-songin hamu sa keluarga nangabain ulus solong nama kami. Mahidap tam yang nami, tumatan nomor 2 di bata. Anggaran dasar perjulo. Oh, ini dok. Oh, anggaran dasar pasama jo perjulo itu. Ulang gabi taringan no sekolah anak surat. Las marami nang udah.
pataro. Ino sirapamu inang pergi bodo sirapamu. Ino bene kamu tuh. Asal ongkos na mula. Ongkos ongkos. Unang bonde ikan amat pusok di luhur ramah hitam. Mar happy happy haganu parau hitam. Suntuk ni pikiran dari kon hitam. Duduk ni pikiran kita bergoyang bersama musik kondang. Mari bergoyang bersama musik kondang. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas bergoyang sampai mati. Tangan di atas bergoyang sampai bertemu. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoti. Oi lah boy mari tikiti. Awas digoti. Oi lah boy mari tikiti. One, two, three, four. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea ea eo, ea eo, ah ah ah. Iyo. Embra. Asik. Ilo. Arome Nasina. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Ilo. Mati ujung anak, biarkan saja badai mengharang. Perahu cinta takkan terguncang. Riba. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di nadu jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di nadu hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Horas. Iya, yang intinya. Dos rata teh. Jadi ison itu adang dot sama si palas rohani itu ibe kami son na tapi on sosadia itu bunga ni holong namion. Tu itu doh teleku anggia ma di bagas perumah tangga monon itu songon bunga ni nebon nelian namion ma bunga ni pasarea muna do dos ni rohamuna itu. Siak kami akai botom do nak kami son akka hamuna marpariban alane soddo bangmu isoddo akangmu isoddo hami sudi na do akka paromemmu pe soddo jadi songonom mai to las nirohanami na mariboto tu ho ito atele
Omma mi hula-hulam. Lem. Songon mabelgani rohanami memereng iboto namion. Sehingga ma songon bagat ni bungon. Bagat ni parrohom muna di dalam keluarga muna dale. Sampai tuna sa rumah tua hamu sogok haluan. Jadi songon ni mahatataban. Hamu. Abang? Wah, hamu. Karuni ito borsinura nak para manusia gugu. Nyadang ino kok kamu mana ka? Alay di ngok maduba. Ate murni dah. Yon. Tema di bahasa ati. Ngabe nang besi ya muna bahasa jalok kalau kamu sa bahasa ate. Oh. Oh ni nang. Adong to ni si Murni. On si Murni do man non. Daong. Muna pala buka. No say nanaking, ino ko buruta. Asa otor di pahojo mara. Hojo. Okay. Amba ka mo ni do may mo. Nossa, esse bobês me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Salará na balada. Agora como a dançar. E passou a menina assim linda. Com a coragem, comecei a falar. Nossa, esse você me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Delícia, delícia, esse você me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Nossa, esse ofensa me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Delícia, delícia, esse sofre me mata. Ai, se pego, ai, se pego. Sabará na balada. Agora começou a dançar. E passou a menina Marcelita. Horas! Oh, lo ina mak. Jadi, baka buru nami. Bere nang ibere nami ngapus Kurang. Ako matulang nyo makmo. Nga? Maulea tema di Tuhan. Di leon ari ni tiur di bagasa sadarion. Di nama muka rumah tangga na baru hamo. Las rohata. Silamlam ay las. Silamlam urukuru ina. Silamlam ay las tuba. Dangarong na marungutungut. Suri nama gudang marlas ni roha. Ima tutu. Jadi molotung pesongo dia haroro nami pahupu. Belgani roha nami. Awi subul berap purau nih. Sampai borngin. Belga rohaku di pesta moda. Jadi unang tapake holan tradisi boti ada ton. Ikut sabil loto. Ingoti songo na hurok konak kaning. Ingot tamu na duay. Sampai marupaya keluarga. Makalason pesta muna. Jadi unang nyang di lalamu. Jadi mamasu-masu ma Tuhan. Asima rohana. Disudiak katang yang niak kana buka rohana nakin. Iya, itu. Songono kami madok. Lam tu sadama rohamuna. Saya di pasu-pasu Tuhan ma. Saya tu buat lak tu buat sikoro, tu buat anak mahamu tu buat boru. Dapok di bulan na, dapok di tahun na. Jadi tu song ni piharo nami. Ada batak nama doko ni. Mau lulus buru tu orang muna sa bagat-bagat na. Alay mamasu-masu ma Tuhan ni. Kinorhonom ma. Gabi mata pasu-pasu di hamu. Manangaha pinangilori rohamuna. Saya di leot Tuhan ma pasu-pasu na Tuhan muna. Saya mula pihamu marsogo tuingan muna. Asa napuratan otano, ranking masih rangkongan. Berat tapi pada udah tot ditai tetap bersidang gona. Atong huba sipul madohot hata pasu-pasuan.
Mesi tabatua perlingkuman ni dek kenamukmok. Amat tari bataro pangalapat tua. Dala duhami pasahat to nulusot tuhamu. Saya horas mahamu di parorot. Emma tutu. Atau kepadua halima. Asa hujur pago di tongan itapian. Turia pe hamu mangalaka di naung marumah tangga hamu. Mangalulungulu si ganupari. Saya jomuk-jomuk maka persaulian. Emma tutu. Atau kepadua halima sahak masahan di Solo. Sahak matubuten di Tigaras. Saur mahita mengulu. Jala horas-horas. Emma tutu. Hataon hatataban. Molosek kita ina makan. Jadi mulate ma dito hatta, mulate ma nang dihita sa luhu na. Diho murni. Ya, lanjut. Ala tulu tama di julokku. Jadi macelas roh aku. Tuholay si Manulang. Pasu-pasu mima tulang. Olo. Pasu-pasu mima tulang tu beremon. Lengkap do. Sudah di pestamon. Mudah-mudahan mak. Digonggomi Tuhan. Las roham. Jala. Tibu maho di luli tiador mudah. Ima tutu rajakku. Ima naboy pasaton nami tuho ito. Anggia mak. Itu manupak debata. Saya dipasu-pasu do keluargamu. So ni nang tu boro teh. Damang boro do salu nakalai. Las roha disadarion. Nunga boy tutu manguduran anak do boru. So ngoni ale tuha dibuan tabuan naking. Saya tu hatta mana masuk-masuk saluhu na. Nang keluarga besar si Marmata. Gabi. So nata ni pas sama doon nami. Pinatikon hujur di topi-topian. Tu dia pehamu na mga laka sa luhut na aka mangburu nami do lay nami say tusima dabota persaulian. Tutura jabulu. Asa emenis tabatua ma parlingguan dek kinamokmok say debata ma si lehot tua sa luhut na mahita di parorot. Sa nisulu sa tu gabean sa tu Tigaras say saha ma sa luhut na aka persaulian aka panggabean na lehot wata sayang gia mahita horas-horas. So ma hata sotik bersama. Nang bere nami si Manulang. Mulai tema di Tuhan di Pasitiyon. Mulai siyan na martupul do sa berpudusaw. O mawujud na pasu-pasu. Nang tinalo muna. Siya bagas jorei parhidian ya kapanguriata. Siyang dia ma Panginoon nami siya tulang. Sa magajang muna. Sa maparumatangom muna ibagasan las ni roha siang kia ma gabi hamu maranak marburu donga muna sari matua alai sauti dongonoku murnida molo di kelekor konon mangidau bereda pakai pikiranmu tu keluargani berkos Manulang dah. Lumobi marsima tua. Marhadodi. Marbao. Lebih baik penjagaan daripada pengobatan. Mol penjagaan kemungkinan tak terjadi kita di akan asuman. Ale mol sempat do pengobatan kemungkinan arong kapingakuan kita na salah. Molo boy nyan bere. Ulang mas songon naudoki. Pakai mai penjagaan daripada pengobatan. Lasong ni modohonoku di hobere jamuna na dua. Hori di loton hata singgoton. Ngagodang bere di jagalo hamuna hata. Ada yang mangido tulak bere dah. Kata ada yang kedusiri ondai pinasa non. Asa ingoton muna. Tugu urat di bulu, tuguan urat di padang. Tugu nilot ni hum, tuguan nilot di padan. Ini tutu raja bulu. Nilot di humpe bere sangat tugu do. Ada yang bulu boy. Pasti di kauma akka dalan ni dong berperangin dengan kamu. Jada tugu di padang. Tuguan di padan. Di masa tikyon. Ngatal pasu-pasu hamu. Nagabe marumah tangga dengan. Arong madokon. Bere di hamu na duda. Nabi do mu di Tuhan. Na jadi silangon ni jolma. So arong di hamu nagabe. Arong pangalau di mana dua. Nagabe arong. Jolma dari percaya nagabe dalam manila kamu. Paduahon.
ulang ma nagabe hamu sirang di bertibion. Dong hamu nama sari matua mai gajang ma umur muna di hamu parumah tangga muna bereda. Mulai senda jolo pasti ngot do bere. 2020 radi ngot to pudai do dah. Bere kita dah fokus nasi tu sidik kalang. Papungu nasi nari me bereda. So tunggabe so tamahu kedua di permulim. Dua tikope las ruanan bere akatulangmu. Bagat do ulammu di oleh horo ajar nasi lingon. Jada tulu tamahu tetong di bagasan pangaredus ni Pak Maria. Na di oleh horo suli asa di pasu-pasu Tuhan. Rade mahamu mengulau nadingkan di barngulu muna di parongoteng muna. Makiri pisa ikol di anu di Tuhan itu pangiluata di bagasan akan nadingkan sudah akan dauli. Jadi sokoni mabere. Baditlang mabagabe tumuda lomay taluan. Arimu magabe maranak marboru dongam muna sa rumah Tuhan. Majutu. Huzur na pinatiko ma di jolo ni tabian. Tusiaw mga laka setir rumah parsaulian. Majutu raja nami. Tinata ma manata ma si dolo ni Aritonang tu tiga ras. Di perpudi hata nami lalaho sebelum dang dope paksa tami luson. Tu dia pun salelengon siang dia ma horas-horas. Majutu Para raja. musim nami. Raja nami, setapi jo. Paramaku. Masalah teraku. Dia ada dia menon, amang. Bah, udah besok nonaka paramakon. Do inang napasokon naraku. Siang dia mata sehat. Kita sudah nak pinapar ni bapa. Dapat rezeki. Ini ada pihak ke pinapar na. Siang dia ma idongan di Tuhan. Sehat-sehat akan nomor sahib malam sahib na. Akan sehat tambah sehat mak. Tuhanmu sudah para makku macelas rohku sedar rohamu nak. Mula ate mahudok tutuhan ni mula dong kijang ni nama mula ate. Dohonokku doni anak lerang arong kijang ni mula ate. Songan ni manang tu amang si Maria. Di medak ko bapa. Do amang sibet. Hamu na sudah ke para makku. Ate para makku ni sonay. Dewo do di son. Amu na nama mga jara-jari tamon. Bapa. Manangalong pada dito nanon. Hamu na nama jowi mana. Di botohor paraman. Nangolay mana pola bergabung bergejang pak niku majolo. Ikon na tidugi ko dito. Itu ko bapa sabuhi mana. Gabung songon itu keluarga. Nang tu keluarga si Marmata di Medan. Kurang do di mana. Dan pengadang di mana. Wabe nung botohor bapa menang songon dia. Nahurang imana sa lilingon bapa. Berpengaji maho. Daba merejeki na dengan marmatangkana. Marana marburu imana. Asa dong atas hari matua. Ima dohonokku. Tuhamu sudia kaparamakku. Doa kenang napasokku. Sibuk boti mau Tuhamu na sudia paramakku dah. Pasahatnya ka. Raja ni pemurung munaon. Dang sudah pudung nasusako palia. Dang sudat molo pebaban namin susah dia. Uli jalalas marohamuna tulang dot natulaku na burju. Sonima hatas yak kami bona hasuton. Siduk botima. Dapat satu tulus tulang mabe. Kamu masih ni nahopar. Dalam pas satu tulus tulang. Asik. Iya, tamai tulang kebeca. Boleh hati mari Tuhan. Oh, tulang nabur tulang nabasa. Pasahat mak. Hidup. Jika yang bebengan dari turang di lada cerah. Gula batun dari turang di lada cerah. Gula batun nama makaro sayang. Musik
tulakku, bolo kami, sudah duluan, nah anak diapik, burung buda diri ma opung, burung napela, burung manulak mo sa ilok parumahan. Jadi tupe holang perok pulo si Ami, tas paruhali tulak na. Si dua-dua mensayang kami nagia, lupa berjalan dari turan-turan. Oh si kacang koro, hari turan-turan. Oh si kacang koro, asik. Oh si kacang koro, hari turan-turan. Oh si kacang koro. Labo, kam kulakan nanti karo bagaimana tu kalau aku terang. Labo, kam ku tadi kena karo bagaimana tu alo aku, alo aku hari turang alo aku, lupa kelaku hari turang-turang. Oh si kacang koro hari turang-turang. Oh si kacang koro, oh si kacang koro hari turang-turang. Oh si kacang koro. Iya holang kesidonangan apa katanya ram senimu tua tutup dalammu lupa roho buat rohasia nasongoni bangaho bolo arong disakuki rapita iho senimu tua. Senimu tua, dia holang, tu sidonangan apa katanya ram senimu tua, tutup dalammu lupa roho buat rohasia nasongoni pangalaho molo arong disatuki rapita iho senimu tua.
lang atemu taba akule tura kaingan dia dalam kelang atemu taba akule tura biar aku tidak dengan kono aku biar aku ilupakan kono Oda emas oda insan seiku pindo bamutura Oda bedak oda lipstick seiku pindo bamutura Kakak semua pikir lebar Jadi kegagalan ke babu Kegaluhan tak Boi mau ku cari Hukum kegaluhan tak Boi mau ku cari Yeah Jua-jua Yeah Mata pedem mataku Bernenge kosambi durang Menyinan mata pedem mataku Bernenge kosambi durang Orang putih, hidung, tarik pengantin ini Kaingan dia dalam nakul katemu taba aku letura kaingan dia dalam nakul katemu taba aku letura biar aku dilupakan kono aku biar aku dilupakan kono aku Oda emas oda insan siku pindo kamu Oda bedak oda lipstick siku pindo bamutura Takas mau pikir lebih Sedikit kerogi bentamu Hukum kegaluhan tak Boi mau ku cari Hukum kegaluhan tak Boi mau ku cari Bujur mau jual. Biasa ke Jua-jua kita Karina We Sai di pasahak matong tuhami salut dari pemurung muna. Lubu mima tuburu nami dohot eran nami 17 tahun. Raja nami tulang na berjulu tulang na nauli lagu. Neng Roma hami manoba-noba. Hamu katulang nami dok na tulang nami. Didok na tua-tua. Dang sudah pudung nasosaku palua palia. Dang sudah molo pepa benan nami nasusadia. Sonari ator hamu majo. Barisan muna asaro kami manoba-nobahamu. Ngari di beita. Tersomahmu asa ter dengan amang namalo nami. Neng Roma kami manoba-noba tulang nami, dot na tulang nami. Bay damang majo gudang soba-sobay denggabain amang. Iya. Amang nalian dan nalolong atau
bayi masih dari bayi masih satu hasatan. Lele kita mengadu soi sahata tubar horas ada horas. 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 Matutu. Horas. Ngai dia nakin dengan tubuh kesemar matai. Sama jeruang dia. Dia. Persauk teh. Waktu tetap berjalan. Iya. Silalan uruh-uruh. Silalan ektoba. Name daganong marungutungut. Sudah do marlasin roha. Ala marhite pa masuk munaon. Saya sumehap ma lai bapakmu. Saya malum ma saya na. Nunga las roha nami. Mamerenda kurip hami sonon. Ula onon. Jadi masih jojo mamu. Songol lapak ini gaul. Masih tukul-tukulan mamu. Songol suat di robian. Asa sautamu bersongol keluarga na berbahagia. Jadi lasma rohanami, lasma rohamu. Songol tidak natutua madohonon. Si tubuh mata bicu di bona ni pinasa si tuan anak bisu mamu dot boru na ulibasa Matutu raja nami. ti bodo lok tolong tatapos siya tau toba di ramo ti debatama ho di balian nang di huta buhut ma di patu-patu Tuhan Jawa. Matutu raja nami. Jadi pirma poki baul-baul pacalongan. Pirma todimu nama calo pasu-pasui lucu-lucu ma pangomongan. Matutu raja nami. Jadi sa isolu ma sa matu botian. Bunga sa be ulam punaon dengan sa matu panggabian putih ma. Matutu. Amang Tulang satabi raja nami sotung terbubar hamunon. Rodo pihami manoba-noba dang sudah pudung nasosako palia. Dang sudah uhum raja nami. Molo pipabayan ni hami nasosa dia. Sidok boti mahami siya bona sutom baragas ni marmata. Manotor majo hami. Bekau majo naubat tu sih. Mas Jesus te voluta. Nagolua manang hatanai. Tauleha malong moniroha. Kabadama jati rohai. Molo Jesus domian di rohata. Igoluta dolas di rohama. Anabeo goluni paradagigo. Di Tuhata radeno isude. Parasiroha Jauh Tuhani. Debata si gonggong parluhutani. Soba saya. Tulang lebamu. Didok na tua-tua dang sudah pudung nang sosako palia. Dang sudat uhum. Molo pipabayan namin na susah dia. Sonari nang Roma hami manoba-nobamu. Bangara di hita. Sudah hita do. Anak boru bere do ibe bere. Amang namalo nami. Asal sobat-sobat hami jo tulang nami na burjuon. Dot na tulang nami na ulilaguon. Baik mbak. Godang soba-sobai. Sambama Jehovah ni batata. Amin haleluya. Si
Mau lihat eh? Hita mengadu sang sahatmu tu perhorasan dah Horas! Horas! Horas matutu Horas Hula-hula na maramarangi, rodi hula-hula na poso, na so pala huguari kami be, di patikianon. Raja nami, molo tung sa halimasuk pe hamu raja nami, pasahaton tangyang muna tu hami, pargelengong muna, ulima rohamuna raja nami. Di patikianon, hupasahat nami ma tu rajay, hupasahat nami ma tu hula-hula nami, rajay marga marbun. Gasi manulang. Nunga ro gokod juju muna. Alani asa ujo kami jo kamang boru. Kami akka hula-hula muna salutna. Namar hamaranggi. Mulai satoru satu gijang. Siluk boti mahami amang boru si manulang. Dita sude hula-hula ni si manulang. Mulai siya si jalo timarakop. Manang tulang ni hela. Sahatu bona tulang. Bona nyari, doh tulang mangihut, nang tulang sian si manulang. Asa pangiduan ni amang boruta sa limasuk kita sa luna mengadopi ulaun pesta ni boruta di bagasat tikion. Siluk boti mahami, manggokon dohot manogihon, sudena hula-hula ni marga si manulang. Mulai sektoru satu gijang. Siluk boti mahami. Alani amang boru. Alani samar suara hita. Mengalusi hami. Sisada pamoruok kita tu marga si manulang. So ni masih nami tuita salutna. Tuatta do uboto sai. Alani pos marohamuna. Nanti kapan ni rohamunai. Di boru namion. Do di bere namion. Saya pasaton itu hatta dui dia karina ingro. Siluk boti mahami tuamuna radi mahamu siluk boti mahami akamang baru. Mahuliate ma raja nami. Dia mu par musik nami. Hula-hula nami sa luhutna. Bae ma musik panomunomoni. Pasat ala dilihat dotik kidihita di bagasar sadarion bui marulao dok denggan asima rohani tu hatta lam ditadbai ma pasu-pasuna dire dihita akai pason do aka pasarian na lomak do aka silas ni roha terutama ma keselamatan nasihat tu hatta jadi hamu amang baru nami ibotok like kudo sude keluarga besar semenulang gabi itulah dapat matututik kina hamiro sebagai tulang ni pangoli imahami tulang marbon dok rebongan dok tulang sude dison lau pasatan akahatan nauli hatana denggan dok pasatan ulos sitorok rabu nahapal. Jadi tong dohonon nami poda tu bere nami tarlumubi matu burukku pala detikyon maloho itu dah nyon si matu amon
naburju don. Alai remeng don. Jebalo tung remeng mana berko, soto kacik ram. Dah, malo mangaju dah, malo. Alai naburju deh. Jepos dorak yo itu dah. Unang itter madele ko. So kataku sinakaning. Bolotung adong na hurang lubi ni kumajusian berekon. Ima adu pamonai. Sotung Peter putus ram. Aju tong. Molorang tako so na sinakaning unang terlaho tu keluarga si marmata. Tu marbuk ko ro itu dah. Takolat tu tu sudah marbud do. Poparin op tatugan ay pos-pos. Tu sido ho perjulu. Mangaluelu. Pasahatan aka nahurang pas di bagasar ham. Alay totong ito. Ikod do. Pasahatommu dirim tutuhatta. Dang buih holan alani gugutta. Manangalani malotta. Asabuhi hita denggan mangalugahon parsari peoni. Ikot totok dohita pasato diri tutuhatta marhite anak na Tuhan Yesus Kristus si peluahita. Jadi asimaran itu di ulah sadarion di berekku. Saya ditupaki asini rohani Tuhan mau itu hatop dililiti adormu. Gabe maranak marburu asa adong dongammu satu nasar matua. Jala ajari denggan. Sasi marahan itu hatta. Ileyamma akka anak nabi suk. Anak nama lo marroha. Jala nama lo masari. Guguhamu masari teh. Mangudahun akka siudaun untuk mengganapi sudah akka perngoluan. Jadi songon hatan na tua-tua itu balitang pagabe tumadol si tahuan arit tado gabe molo marsi paololoan di bagasan tuhatta Yesus. Matutu. Jadi baru musai bitang narumiris itu obuna sumorop. Saya itu anak akka nariris dohot boru na torop. Matutu. Jadi binuat ma situlan riang-riang ni tabu-tabu. Asimarahan Tuhan, saya sudah mahita di pasu-pasu. Matutu. Di parmusik nami, ala nang pasaton. Jadi, Nga nakana boru ka dia. Siapa tahu dong na mentok hata. Unang pasisipan non kaya salah di hamen non. Ay buado hula-hula na biyanin dan non. Ema, sadahata mahita. Jadi mulai tema tutu. Jadi di parmusik nami. Gabe tulang. Ala neng rona mahami mangulosi ima lain nami atau bere nami. Baik kamu naturos tu sih.
nasurduk. Nabuhi tarpatu pahami, lau manobba-nobbahamu raja nami, uli marohamu. Dak sudat patupaon adat doh uhum, nangpe si jamon di tangan na susai dia. Raja nami, molo tu kolat tangan nami ipe surdikan nodelan nami marsoba, maradupur rajai, hamu saluhuna. Uli marohamuna raja nami, jala dihamu permusik nami. Ala nang Roma hami manobba-nobba saluhut hula-hula nami do akka Gabi. horong ni tulang nami. Baik damang ma edde ay si bulbulo ni. Dia eksi bulbuloni, hutasi anom hudoni, di sini parloni awi, sisi ngamangarajai, di halang borunai, boru lopian nauli. Dugi terbuda rampui, suwana sohalosani. Rajana siapa kara, rajana bersahalai, raja dewa sobataki, bulan tudah punar saya. Oda dawat donanai, ikon ingat dirohai, di tanah tinarikana, tai hutan malilormei. Tiro. Pada. Dia eksi bululoni, hutasi onom hudoni, di sini parlaoni awi, sisi ngamangarajai, di haldo borunai, boru lopian nauli. Dugi termuda rampui, suwana sohalosani. Raja siang bakara, raja ni bang sobataki. Tu bagas namar tua namar sangap namarapang namar jual si gonggom nasay sina. Pay ma mazura sa nami. Adorak sosa jutu si arong dope urut ni ulot ta. Kon nami ma berenami dohot buru nami di tikyon pasimarohan itu atta say dilian nakahi pasud di tagano marsada-sada di sonare. Gabe, gabe. Setia-setialah, setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk
sorangan ala dia le Tuhan tarbainang soran sogon di jorong di sorangan alo jong Tuhan Tuhan bina silambi bagi doa siang ko asini rohan ala dia le Tuhan tarbainang soran sogon di jorong di sorangan ala dia le Tuhan tarbainang soran sogon di jorong di sorangan sahat solu sai sahat mo gabuat teata leles kita mangolu sai sahat mo lupar horas atra horas mas tutu inalo mono hoves ati Gabi majalah horas. Jadi songoni ma dihita na marha marangge. Asta redik kita di son. Iya. Jadi tersongonon. Songonor raja Nawang Baru.